Buya kegemo mwancho muligeli bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono. Buya kegemana inde aso twanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambie. Nsoko bwa kiro mwancho muligeli incheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asaba tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana gose kerese serikali gose kubwatira serikali asomo secretary general asokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengane Raila Puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoire ni maega kego omuntu mato ukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Eje Nsoko TV uboroso bumugusi asemambia bono iga oyo minto muligereria mu Nsoko TV na gukwaniria seretara Yesu Kristo ngorengana ndi kwabokire biya na Nyasaye okoiro bomoyo na ndokoiro bogima na ndokorendire na ndokoiro gwanjirwa tanyare ko batukumena na TV yaito yeli tukulia lero asam litukulia lero nintagete nkwanire igoro yenjira abantu banyasaye bobente gutara usimwanya abantu yotongetwe na Nyasaye abente gutara akerari na abantu bamwabo ibibirige gukwana iga asegetabu ky'abayibirania 13 ekifungo kyayo kya kabere ntagete nsome asege Swahili. Msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine waliwakaribisha malaika pasipo kujua. Timomo cha kukaribisha wageni. Ekigera sinjire ngabune yega abande mbabariganetie nonya na malaika batamanyete. Nkintagete kukwana mwanya bantu bono batode chinkoro chinkongu ne chinkoro chire tofauti ne chinkoro abantu bakurigeria ochikogenda mu muntu gosoji kukwani omuntu kwanyora ngomuntu tatageti ase bitune byitu byagusi asa mugusi ominta ase waika gukwani omuntu nelingana lya maskani nelingana ligiya tagutwara enkoro yobonche nganje tete kukwana abantu tete egento kwachi kanyorose ne besa kwanyora bikeiga komenya kobo muomo pa tuyigogamba nabantu toliko bakwania linganeli ntiririgiya ekigera mambia no mugani omuntu yokwanga mambia no mugani omuntu oli akwanga gukwanirero mambia omuntu oli kwabeanere mambia no mutake ekigera twenzi ntole nengenjenene asobosi wa Nyasaye nonya koromonda gose koromutaka nonya lero kwarara nenchara gose kuigotete kabe nabantu boronge kwara nabantu asenjerengiya kabe nabantu asomorembe egekero omuntu yomorochego mambia kuikomutake ligerero omuntu oyo amoniga lenge tachiri egari yaye kamwate kirokogoro tale ko nyara gotenie tachiri ya mwabo anyare gotuka mansi yegari amoroseri etairia igari geti omuntu uri orengo mochafu ogweta na parni chisubana chaye akanyara ko bakagosanyaro gakomigorire gari ya yokogoro igo kero omuntu nigaro yo muhimu kero omuntu nigaro nengenjo kabe nabantu biya menya nabantu asenjere ronge ekero konyoro omuntu ase street agosaba kende gyonsi bibilia gotebanga Yesu igatebetenga akuombaye umpe muntu ndibensi okugosaba tware enkoro y'obwanjani bwa mabera omoiko Nyasaye nabo gokora oyo no muntu bwente gokonya oyo no muntu tanyare gokonya igo kabe nabantu biya ningana lya bono mambia kabe nabantu biyo mwana Nyasaye asoko gende byasara byawo asoko gende obisi yawo nero biya kwaba nabantu biya kwamenya nabantu asenjerere ndonge ekiagera kero kene kwagosaretero omuntu igoro to basa kulibeka mbaka lero ingegere ngato mukwania nero biya ngakwatanga wetangani omuntu omutangani kwa matenge ndugu nonyegoro lyalenge bobe gakire ero tenya sakuru wanja tuanchane nande toigwane kame menya nabantu biya omusomo Nyasaye aso mugusio minto berete nigonda de kokobeka omoyonga to basa komo jago karibisha abageni ekiagera asenjere yo unaweza karibisha hata malaika ekiagera oliokoro komobe kuna siku atakuwa malaika kwa nyumba yako oliokoro kanga utabyanireti kuna siku atakuwa msaada kwako oliokoro kanga atali muntu omya kuna siku atakuwa mtu wa maana mtu wa Mungu omuntu Nyasaye abantu bonsi twatongete torasoko boko kwa Nyasaye
nigo tobwate ng'enche nene asobosi bwa Nyasaye na kiekogera agotigete moyo ekigera igoro ng'encho gose igoro Nyasaye gocha ase omonto gete igoro omonto bwi ng'encho gocha ase omonto gete kero ogosoka manya ng'aye na omonto bende gokaribisha abageni ekero okogenda korwa ase enyomba yao bono mambia okogenda mogondo okogenda obisi okogenda ebiasara biao okogenda ase egasi ende yonsi ogochi gokora manya n'abanto boronge kwana n'abantu ase enchera eng'ororo kwana n'abantu ase omoyo omoterere ase eng'encho ng'a Nyasaye gagosesenia abanto bate chinkoro chindabu Nyasaye gagosesenia abanto babwate omoyo omuya Nyasaye gagosesenia abanto bakwabera abanto bataikobogoria chicratch ase amagima abo abanto bataikobogoria amang'ana ase chinkoro chiabo usibebe mtu tobasa kobogoria omonto omwana wa Nyasaye tobasa kobogoria omonto ase okogenda katika asubuhi ya leo igo nkukwana n'omonto oria oraire kagechire igoro y'omonto gete leo ro ameniongoza nkwane naye ayogechirie n'omonto oria okogenda gokwana nera ofisi yao ari ase egasi mogokora babere onye kobwate clutch n'omonto please ase mambia bono iga mwabere egero otwara omorembe otwara obuya otwara amasesenia ase eretara Yesu Kristo tigango sabiro yo mintone ogene no morembe Yesu Kristo tata Nyasaye omuya mbiamo na singe nchema mbingia twakobake na kogotogia singe nchobya bwao watotebiri ng'a tobe tugukaribisha abageni ekigera nonya nitukirimo na baturaso karibishana na maraika bono namusabiro omurigirire bwiti biega andonsi asako genda asema mbia bono iga moe nkore ngororo enkoro y'obwanchari nonya n'abantu bagosaneta ase rituko ria igoro nonya n'abantu bomaneta ase rituko ria igoro asema mbia bono iga gakumirana nere omoneta abase gotwara omoika bwokwanga gotakwanania omoika bwokwanga gotakwana gose gotagamba gose gotamukwanya Kristo omo obwanchani ekere goteba ng'a mwanya abantu ndi bwensi na ise gokwana neruga ya igoro onyeta bwati obwanchani omonto igangeta yekwoga bono Nyasaye oito tosibore egere toba abanchani ase familia toba abanchani ase obisi toba abanchani ase chigasi cheto togokora toba abanchani ase biasara biaito andonsi na ase kende gionsi togokora Kristo tobwatani egere tobe libo elimo nileta linyana kwibariko ni igoro ng'ampia mono bono nasabire nsemerete obuya bwao kimaete ng'a Kristo omoiko Nyasaye ngotobwatani ore pamoja no murigererio yega nigo namubekira ase ore murende nasabire nsemerete obuya bwao nsi amanyinga Kristo Yesu oro mutoleito amina tenya sago seseni ando nsia soko genda na Nyasaye kwani abante para kwani abanta obisi kwani abanta sebiasara njero morande cha fete yageta mumanyi kurekansi ya happy church suneka omonene Nyasaye agoseseni enamba ya nesim 0726 869 188 0726 869 188 kobwa mono mwensi pi balia mwansapotiri mwensi pi balia mogongera chisimi tiga Nyasaye bemeganda abasesenie na ndabo naino shalom enda na amani ya Bwana. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi omurubuli kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu Geria bugeta senige Ensoko TV emambia bono twachira sore unegeta senige itonande muno murobiri Ensoko bwakire no gusoma no kwegenda buna emambia bono kwabokire byana ndi wachakire kuyariganya semerbo yago yeritko twagateba butambenga ekero kwegurira geria senyomba yago nigo kumanyanga chinga kichiri cyo kuboka na uchaka kuyariganya semerbo yeritko chaikire boyekero kwegurira geri buno mwanafunzi nigo kumanyanga wachakire
anga gwikira skuru gusukwa chakire kuyarigania onyare ko gwikirana hasi bari bakogenda skuru kiri kirango manjito muriyeria nabigo bari bakubugurwa nonyene kigari okumanyanga kinga keki anga nabokire kore no manjito muriyeria kinga kimine kigaboigo tiko tugo kumanyia maya bunago batika kora chingongo MNSQNC ya Kenya toikase gazeti twakumanyia bunagendete wate ko manjito muriyeria utambe togosanga naye twatebange gitasen gitu ya Soko TV na kigitasen nambe ya mokuru wasoro gongo rwagusi kegwanjira no muriyeria kwanyara kugosanga na intwe kwena nekerengero kyago kwena na erio giriago ili kunyara liegwe kana segeta senga itwa somtanda u Facebook botame na gotonyara bunen Soko TV waikas chinsemo chiria cha YouTube watonyara bunen Soko TV nani botambe to gosabekera waikas chinsemo chimtandao watu follow na Facebook na ndiweka YouTube kwara subscribe ili kwanyara gokwimanya nemero bileta segeta senga ito chika kibo igoto gotia chinsemo chiria cha Instagram TikTok na gotonyara butambe bunen Soko TV ili twanyara to gosanga butambe litko lyale no manjito murigeria nigo chire kitarikia merongebere na ibere tawatebanga it's activity Thursday tumetinga ninkyo koinyora ekero kwalenge gusama tukama igagaiga itko lya rero nigo tugokwanira amaya rito kunyora sama maito tibitire nene linkinga kiri cyo kunyoranianga ayenkyo nyorete ko rumaigaga yo minto Innocent na chiko tatebye kenyorete na nchi chiko gotebya lakini wikora tatebyanga ayenkyo nyorete mwanchito murigeria kole ni bayigotiga nkwarigania somoro bire Soko bwakire kinga kibine kigatunyare to kumanyene atosemanie asegeta senge tugen Soko TV muna gutama mwanchito murigeria eretanya ndana ndemo nandi ningo kekero tugusangana yamo Murigereri n'inchenguru ku Innocent Onyanga ndonse asole kogatebinga bwakiro mwancho murigereri tongo mwochochi ayi wateba itongo nogaya onya litukolire lirunga asole kurendenya itongo ndiribuye nabagateba ngumuchando nororo dayano gatebiri marietaye na ndani namono gatebiri gaiganigeta seni gye Soko TV murubeli n'ensoko bwakire lituko elire elia alamisi oseli tukoliane aseke busiyekia na namono tuchikoba tukoligererie amange aliagente korekana kurwa chinsemo au mwanchu murigeri tokora gotenga koraboka karuge tandaga bwese mambi yabona bali mwabokire mbuya mono kera kwabokire kwani umwama togo ng'ensoko bwakire kera kwa mukwanire nyenche kamineyo golende litukolia chakire kera litukolia chakire Diana liagwenera burunge litukolia rero nale kwebulie gente kemekera nale gochegali lietalia nga kyokuruko lietalia burunge koroko Diana Murandemo nanchenguru ku Innocent agali Onyango kuri ni Nyasaye nakabwate edayali yito igora ali amalietaga tubagete na maosana akyo seveti abante sesimia kebati wa ensoko Innocent colleague Innocent colleague kwanya waronya n'umuntu okonelia mache wataba wa maji assume ngakinya saga go seveti ese directory sinya saga go seveti ese directory gorayo ekera okaroro nyauma lietali ya ondikalielio monene naga kurugitelie tali yaye kumbwete konye kubwete mbuyo konya abantu na nduru muntu muye Nyasaye na bara kurukilira ika aguruke enjo Innocent amalieta ina ndari kubekana kebatiyo nye karu muntu bu kona go gende bara kurubekana Nyasaye akamuligete buno mwamereri kebati lieta kyomone nako gachita segetabugeri kyayo bwacho murigeri bambi yabono chetire chitaikainye maiga ichinsa 12 na ndamono nigo togote biswaso murubiri bwa Soko bwakire goro nakwanete n'umusani yone nande kaliye irango chinde ko mwakire simi chinsa 2 n'enustingiye tikumwakira mwakoyo mukuruku mugusu litangania gante bigo kogenda mambia ukwani Diana nanjira makwani na gukwanire unantebeti elia kabere akangumugano gete agantebye nga eikiye gose umutinyoyo n'ubugo cengera bali gose tigatotebe nga n'ukwinyoro uburuire bukuru nga cervical cancer umutinyoyo mutanga ni January ene celebration yomo manganali ya cervical cancer kera abantu bagendete kurwania cancer anamono ekonyara kaba eyiye konyara kaba gegusumbwa basubati agantebia kero kuigwa basubati be yagetama butagotioka chinga kichinde tobo mwango kubabuli nga kimwe yaka ayanda gotioka bande mbale mochando yo cervical cancer bwata goteba nga kerete yagetie amabutayo yo litago ikaransa sabantu inteke mokialenge very deep aso kunyora mutinyo yo togoteba nga no yo cervical cancer mwancho murigereri na namona muna Diana gotebi chetire chitaikaisano maiga ichinsa 12 nande igaiga nigeta seni gen Soko asana mono togotenga murubiri na Soko bwakire
kero to kwariganiri tukuria Aramisi na iguda yana kuriruka TBT li goronali kaneteli na nchiranire kero to kuinyoranga amatukali ya maega ngikirikia nyareko bagakorekana asubugimba bwao na igwa bande kero mungino mwabakarureka bagachire babe kubosia mache kero babe kirobosia mache bali Yesu kali baro asibintu bikuru kwebisoromendo chira binale ko igubya ariko rukuwa chisemo chinde njikabwateli etabakoruka bande bainyora engakieli embura ya gature bagoka kurinde January boniga no mugasobarete bakaranga chibando Aingi kwa kwalire njenyo taro into twakari kubirika emekarango kero muibori askaiga ntu akaibire tware kwegokia inenje yo moyo kwegokia timu iliyo kubeka bosi mino akutari koiba timu iliyo yebisoromendo no era niguete bagateba ngabarabu bakaroriro muibori ochire jichi baroro bali bagwirokaga barude de chindo bali korosie kero muibori yaligereti urenda abaibori ba matukalia tibabwekaine abaibori ba matukaya bali bonsi ipi abaibori bali bonsi ipi tukobenelinga mbia mono na ndendu nabana jeshi kambia ino ntu abetororo tugakina igomwe chumuligeria ndosia soberete samembia bono naboko totebi TBT ya onkyo kwinyora ase nambeli ito ye studio 0788666663 inere namba ye studio konyara kwa bago gutume kerengere likiaga sensemo ya SMS nabo igo nabo konyara kwa bago gutuma ujumbe yao na ande nabo gwakira Diane simibono mambi na mwanche iro motebi nga yoberete semambi ya bono asobwe ngoto tebi TBT ya onkyo kwinyora bali bakogenda ase semeli ya Facebook na arona mukonyara kaba kogo ikoro sangirika noro nyari kaba go kobo mubwatani so to tunye ase Facebook page itekera go ikiro go kali ente kurunga follow kera wato follow nyore live link eroro elio nyara kaba go tubwatia ase nchira go ikerna na mono nabo nyara kaba go tutumira ujumbe otatebye abango batebye soko bwakire weke timu yao gabu tujara kaba toko irangilia nsemo ya YouTube na nabo nyara kaba go gendoro nabo ko genda semeli ya TikTok na aro nyare ko bago ikoro mwanchumu ligelige ko gera boni gani gotogendete gusasalia ase mitandao yonse pese mambi yabono na ndegeta seni tu agotebirie kenege Nsoko TV anamono chetri chitakai sana ibere to tebia soberete bali muri chinsemo chiagusi netuete asinale yaro lekanire gose bado nabere igolende kabuseli bagate abando chekwa rure bono mambi ko buchere ngombe gose go gwatigete kebuyu gateba bono nje nabwate teraini bantu bali babwate imbuge toko genda ase chitapu eje chikale Nairobi konyoro muntu atigete endo ali etapu maje garago je chikiateka chikoenana kwa maganyoro mungino yo magatebanga inche natigete ekibuyukiana manya gobuguri uyu bya byonsi pikuru nyombo buche emia abande baligeretia macha yu agenda kiateka kiabaranki abaeta macha mama na bakongo ando nabegi mili sana abarende kero gukwanira asamangana rationing yasale kero gukwanira mache ngagitinga asoro ngoro ituragusi nchitikantebe county to ya Yamira kero gukwanira mache ngagitinga nana kwa muntu ga complain tabati mache ase binyoro beitu barona roche message kurwe kenyoro kyabo keira bagoteba mache tayo kenyoro geito intwe turanyora mache ntutagetomura yura toke aigese chitinga chikali ko bwenga ndrugo chinsali chirime egarende moto wekere chi pipe kero monto totegera Singapore nere yitoko nagoteba Singapore konyo koro mu MCA rora in fact chi project chi binte bingalinga turaje tubasomera lakini tumatie birengera bikogendera ali ase county assembly ekera mwanya oli chi wesiri chino chi award development onye kware kore rural county ebara nabora asinyuko bekerami ayebe kamera babuya nando ligefa egentege kurukuge go vibrate getinda chebuya epare yuete keto basa gutika magana gateneine aba innocent rabo kubeka chimingi chichito yeli innocent rabo kubeka kamera banando nyore nge gwasalipi to go salia karubuga to morobelia go salia karo kuri matwe paro tabanyeti mata bantu bali bakuri atabanyeti ese ngakie kuri na ande identify ne community bono mwako no rawo nyaka budget ga chiri mate serikali era yajagete budget mutinyosta kuikaransa nabantu bawo babolinking ko bakolera bali mira match wala ukoira ne ntunde ndabona abantu babuga to muchando bwa match koirana TBT Thursday twagotebiri 12 nchitake komichia itira semambia bono nabo gutuma ujumbe yago tete Diana chake ne timu ya Facebook korona inche nara bagirete
Mwanjito Murigeria naye kirongo chiko soma ujumbe ichi na bakogenda gutuma ruwaka rwa use ujumbe yago ase namba iti studio yure 0788666663 078 mara kabere 6 mara 5 na tirineri na bayo moiria somtanda ito Facebook na to live Nsoko TV na nabo kubikekerengerero kyago kwani abantu bage mambi yabo no bayigoto tebinga tibiti yago neririye ninkyo nyorete ko rumaga gwabandika twaga karangire emekarango ne kibando kera embra yari gotwaye ngikwaga koliro Mwanjito Murigeria yabo igasense media YouTube nabo gusanga nintwe WhatsApp ne nambe yetu studio boyigona bo kubika ba clip ka twatetenga kwa bwate simi yawe ga kwa beka clip wa kutwonyara tugusanga ndo chega somtana ito Facebook kwenda kumakoli yao tebena kumakoli watching live kama kawaida na bego Bernardo Nuonga morning viongozi from Minnesota Kawangware niko ndani na bego Rogers Nyariki wakire kwa Amsterdam Netherlands watching live Nsoko TV TBT show na Kemi Phyllis Aiden Nyariki Maya Nyariki Kiriwo Pande Elvis Opande Mongina Mocheche la Mikiobu Banyarombe Kaka Junior Joshua Mbiatrimba Kevason Bosire Kran Dennis Musio Mondima na bego Joshua Mbiatrimba oteba pamoja kutoka Nairobi Robin Center na wife Dorkana beloved son Carlton Tirimba good morning to you bego Patromeo Momanyi otebanga Diana na Innocent wakira somonene oyo Momanyi na Zboroe onyanchonori tigamboke Pastor Lamek Momanyi Mwalimu Ponves Momanyi Marceline Momanyi Faith Momanyi na bego Nancy Kirbo Momanyi Ichoke Machoka Nyamori Mogadishu Chamani Bwechi Radio na abantu bonsi Nsoko TV agotebanga basoe me yomoroberio bego Mwanjito Murigeria sense media WhatsApp ndoche Charles Ruanga otebanga nwali me yomoroberio ande korwatasha twabokire biyato soe twenze Soko TV twabokire yeneye mone itubuna butambe uyu Dennis Kukupae sense media ito ya WhatsApp na bego ndoche go musorwegesu oteba Soko na ya Motibiti Thursday kirandeni seke ya musorwegesu Corona Kuru City Salams Club gwikagachiba Seito watching live umusori sunaye karate byange tibiti yawo ngereye yo kwenyora ndoche chingeru chiaburabu Team Strong for happy First Lady Doris Nyagaka basome yo morobiro Madam Pauline Mora ondie Kimanganga Esther Nyaboke kutoka Nakuru West Lydia Nyaboke kutoka Nyansakia Eyemo Toto la Kisina Songeri Lydia Mora obubakuru Saudi Arabia bingwa Nyamori Mogadishu Top 6 club na bego Damals Mogoi negatia bane ngwera na ndenda ba rusu Mwanjito Murigeria aigandoche yenko ndani ndaligeria ga clip wa kankyo yako teba Rogers Nyariki no chinera oteba kuro Amsterdam gaite nayo somasi Facebook Charles Ruanga oteba Mwalimu Charles Ruanga from Yomira County Kenyerere basement area well tuned in TBT time mood labi kwamboka Sylvia Mora Weldon Nyaore Jacqueline kwamboka Rafael Misuko wasoime yomorobiro Nsoko wakire igorende no igwete Diana barangiria Samarieta nabatebire ero nero gujipunguza senseme ye studio na ndebo igo asemambia bono totebia ngasole TBT yao nabo turabwate chisimi bereiga ekogero gwa kesi migocha ase studio semambia bono ototebia sole namba itogere 0788666663 asemambia bono ototebia soberete semambia na bagototebi TBT ya ongyo koinyora namba yaito nereyo kubwata tole chisimi nonya nibere igase mambia bono togote iboka ilitonyara kwa batoko genda 20 PSA barua biri byaito gekora na bego toka nkwa bwato murobeli na batebiri nchinga kichindenga na bego toka nkwa bwatekeli ogoteba ngaya tigankole igarakini yamanya gwikira kwa nyoranga rendete nyari tikobageko baiboigo wiki yekera ya elire ngona ku evaluate yo gekora mwako mugime bintu biri oligete bono rendegera likirara misi nabo kuna nyara kabagokora Diana gonte binere ya mesire tigangara totebi nga yuyu aberete semambia bono litumanya TBT ya enerelie elo Nsoko bwakire Nsoko neye mo yoka Randy Dennis aka Mosori wege susu Mosori mambo Innocent ngakibwakira ku studio bwakire wia koruna kuru abwakire bia ya sayo twancheire ni wote Diana kale kumboringa aye TBT yago nereriye lakini bona ndire Diana tanga ngabaga karangire umukarango n'ikibando lakini Diana ndi mwaga karangire kibando akire ndagira yatwanche tegartwarure skuru bono TBT yane ni go twagachire kirubu twagenda tuita kinyoni
twamanya gwako ntimbu asenyando kirubari twamanya gutumurero twamanya kogende bituma etwagasambire bituma biro byabande manyere tomotebia arerete sana abana babakari ko jaba ariko teba bataba inyora bu innocent etoire chombe tuchikorisia mogisibete tuchisibete bono tukareko kore binte byao magorobu mugaka ngo chare ne tochi ache kibwiri go senchi go tete ndire tuachite epati kabembe omusaga achagafura obe akamanya konyora chombe chiri tuchisibete omupira tuwaka mangana ga change amangana achenjeti obugete nonyesa abantu ayeliete likale kwa galini rwendagera lilikale kwa ariko linwendagera kwa arara igo kwate ukali umupiro igwa kakire nande lilikaromete twakararire chikoni una lili bako linendagera bachire korara iga nanje kwabuka kucha chisuguri okay onyembo iyo nimbwa tomoganora kitete yo tebeti bono inginyorete karo twali ne twendagera tukamanya kubuka kogenda chisuguri etwagasungire enkori nere yagasungire chisuguri use Diana noye manye ya gabekiru goraria none kirandigia gabekiru ni birogo bono twali na guchihuro twachi goikere suguri pati embeke rugo gateresa ay muzuri ngakera anse mpaka ngatebati ngwe bakabere ugaite kabo barago no muzuri yo gwe gezuzu iteka sasa ari tukuriye asante sana mono negwete ebi abano mukabali olenge ebire bibaga bya minto twagirete biro majete tigaga tebiga mupiro yoro ntwarayoriete ugotoka gogwako mupira waikarende barosirie ndagera kwanyora nga watebigu ngaigerese no mupira gwagakire tokorete gasi ngeye bono kali umupira uyu abana bono gwikiri gwabiraga adolescent mupira uyirende ngajuchaga yotebigu limo ngayaya mubono ngunyuriore manyete Diana gusi timanyeti abantu barenga bagusabire ndagerekera bayebekire mesa iguru baba gatebire nga moko yenyora igamwa buga mwenyora raisi moko renelio lio ba baba kana gorara biya ariko ruke muntu munginone uriko rukwa ke muntagari timoke bona gatebire iga ras musa bire ndagera gitara bayibuli abakuri ne ndagera umanyete ngoye sabira bare bakorire kyo manyete bayebekire bachakire gusabira Innocent natebigwa no mupira ugo chikuri ene charara bendiete libagendete gusaba na inje nabo guriti bakachako ndangiri inji turagiramo tatebiringa na limwamu timu ina bayarenge ngongo sana ndo chego manje muri ngwa kale lakini kora ngatingo chikoye bwata kora linga na limwamu tumanye ko motebyaye tugukora linga na limwamu irorere egere togenda na rumutimuko sawa manchito muri ari ngana ituri mu amuri tsikori rero ningo tigo tebanga eliso macho eliso yatalira segeka nigo likorora mange ko bwelire asenka eliso yatalira segeka nigo likorora mange ko bwali soliralire asenka talinga na ituri mu am eliso yatalira satambe bintu naro rene binge narata ibinyore binge twarorire bintu bigokorekana uyore nkali ibintamanyete mbiribire kali byoka golende liso lya talira tambe likokorora mange una Diana tatebire se mambia bono naboko nyara kabago totebi TBT abuna litwa gotebi ngyo kwinyara Fred Moga komo twagorore guruga iga St Peters nyakenyomisia secondary school atebere nere Miss Dikolame ki umariba atebe Bluetooth senior goteba kuruchinsa mo chiamara ni borochina morolino V na agore good morning bia mono sana VK alafu Enoch Mochera goteba umusuri wezu na igure gwatebe nga pamoja maiga yukorwa convention iyo gwa kanse awondo chenga barorega abaiga babo kumusuri wezu goteba oyagoro nga Salomo Nyoni Nora Nyabuto maybe kwamboka Enoch Nyambane naboigo Enoch Mochera Jeria Kirubo Andrew Matunda Eric Osoro Yobeshai inegati yabali banyare kwa bagoso asumurubeli kinara David Miendo agateba good morning from Bungoma County mbuyore bushiere ororende bugakire ngaki yabono mambyo maete twensi nabantabamo
kuruchise mecho koteba twalenge nga tutaragenda mutimuko onye kwalenga sobwango chetri chiteke 20 maiga chisa 12 na bagoto tebi TBT ya ngyo koinyore miakeli ya magega ngigwa eterete gikeli kwa rocha soboge mabwao tutuatebire nge timu eli yale gotebweli omupira nekaimogeteli tukeli mekera ya tebweli omupira bachira masabo ikabugulie ndagire gatamana timu eyo nereyo mwanchito talinche na etenerete na yeigweta ayonge batio gateneire agochinje na tenerete yo korosi karanga chibando mekarango Doche Dennis Bere neraute batibiti korobo mali bamurambo keboye bwakire byana my daughter Angela Kemto Esther Mokobi na Eliud Bere ritskorigia Ediva Yeskim neraute bakurwa Nyando Chibere settlement scheme. Good morning wakwanirite Nyando Chibere Nyando Chibere tuligerera ntikuru seito iga kerole asakuru kwa tindigo kolera na nyapara ibere nero teli yale mono kurwabo nyapara ibere bone tukoligerera 90 ya sei no Kristo watani atebabwakire bya koroborangi Kenyambi with my wife Lydia Kerbo bana shera matiangi na moranga mikae hotebanga pamoja hadi tamati. Vincent Mogute Innocent Umalibate Noise Boy nera ateba komo korwa Nyakeiri Marani Sambo Village. Vincent Mogute ateba kurwa Matongo Bukira yaito Nikondani Jessica Morai soko bwakire kurwa iga pipeline watching live ngagitinga Enoch Mochere timetu sengwa yesomega tebanga TBT all days memories nigo babo minto batsheba kwambuka alenge korosieke gutumeka chimbuba nigabwate obo manyobo nene. Okay. Echo muligereri twakwanire twigwananire bono kiro monto tebira saberete TBT yae twararire bali bakirete barenge bibago byo gusalia ibintu byabantu bali kuri ebisoromendo tondo mutimo kutokoirana toso asama yumwe ncho muligereri tonyara kabato kumanya yagenda tokolekana kurwase chinsemo aigane Soko TV. Eje nen Soko TV uboroso bumugusi ebago tebango yogose komwelio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segete seni kia usigete gen Soko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantali yoka nonyora matera noena masabo noboli ntunyale ko ba tukurwa ayankira lituko lye sabato lya bande bagotabanga Jumamos abande batabanga Saturday chinsa komirebere chamambya ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubili bweleso seseni Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House orofa ya pili
chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono nsengima nabono nigona yira mabarato asena gakuba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abo obachire nkuma ase Chigosori au egati abo chinchire chaba munyoko amone bisero obyengo ego ikachingongo au chinse imeyo muruberio obwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imigeteseni kyao kyabene egye Soko TV oboroso obwo mogusi na inche Daniel Omwaga na Botambe nigo bagontona Erieta Suarez. Eje nen Soko TV oboroso bumugusi. Murigeria nande nentunda yende tokogenda samaya tunyare tukumanya bunagende tugoteka kurwa Chingongo au Emeresquency ya Kenya kuri Botambe togotebanga kurwa se county ya Kisii county ya Mira nero togochakira tunyara tukumanyanga na ali ali agogende tokwenekiwa korende tiyo minto Innocent Onyango haratumanya bunagwateka kurwa se county ya Kisii. Wanchu muligeli taite turachaka no roboti rwali kubwati wa selitu koliegoro maiga yo mujumbe okitutu chache South Musike Anthony Kebagendi kubwatwa kwa abuasa bwate tulitukolia muisonde na gwikigwa aseke gambero kya Naroko asogosomerwa ama mochaye yo na kuigolerwa se cash bill yechishiringi elibu emia ya momo wanchu muligeli nigo anyal tokabaga gutwara chingaki nabamenyi bensemeo ya account ya Kisii anamona sumuchokero kasanyal tukaba kagokora chingwa no mwanchu muligete tukanyoro roboti oruo kurwa ase county yeyo ya Kisii maiga yo mojumbo yo okitutu chache North kwenye ayo kitutu chache South mwanchu muligete na sabiro kwa beran kitutu chache South Musike Anthony Kebagendi oyo nyal tukabaga ikiwa bosi weke gambero litukoliegoro na koigolerwa ase anyal tukabaga wakana e cash bill yechishiringi chiribu emia yamo mwanchu muligeli tetranyora ngaki litukeliria lenge na chinkwana chirianya tukaba kagokwana litukuligoro Ritkurigoro nigo omochumbe bwebunge ya kitutu cha South Musike Anthony Kebagendi anya tukaba kubeko byara Eke nigo kyabeterera bamenye ko ratsinsemo ya kitutu cha South weso kya sobunge mambye ritkuria rero na kurubeka na seranda bocho mu cyobosongo ero kuboria nikekogera kubwatwa Okwana chinga kecho nigo ba mwegereiro Musike Anthony Kebagendi asikira nigo akogenda mamincha no muruberio sha oyo tarabakonya. Naongelea mheshimiwa venye ameshikwa ni juu anatutetea sisi wagonjwa mambo na sha. Like me I'm diabetic na mheshimiwa ndio ananitetea kila siku juu ya medication yangu. Nikiwa kwa wodi hata sha inisaidii. Mheshimiwa ndiye anaingisha mfuko wake ananibaia madawa. So mkituambia eti mheshimiwa ameshikwa, mtuelezee chenye ameshikiwa na sisi tujue. Korenda mangana ya politiko na rakogera abantu beto bakobwatu bantu mbari gotakobo maene bokwanwe. Igo totageto mheshimiwa go bari gotabiga nto bamobwaterana. Abakenya bonse pi they are very much aware that sha terigokora. Shango ore terigokore. Shango terigokora. Bona senge jo Kebagendi akwano maene. Lakio ko murwaniria. Bona mwasire kobekera una narwanete narebe narwanete narebe. Kebagendi arwani onde. Sensema yende nigo banyako bakumwigerera asikira gusira Dr. Fred Matiang'i. Omweshimiwa itabwate tukorugoro mugaso. Igo tumaete ngoko bwatu kwaye ekore bia india senge choko bomwe akoba magega yo mweshimiwa ito Fred Okengo Matiang'i. Ntoigwete bobe sana senge choko bwatu kwaye kera togokorigereria no koba close sana ama no mweshimiwa ito Fred Matiang'i. Oyore the 6th abantu baito nigo tokuomana na gokuranga nkiako bwaterwa abantu baito bolingo nkiako bwaterwa. Mheshimiwa Anthony Kebagendi mkiona ya kwamba anamtetea Mheshimiwa Daktari Fred Okengo Matiang'i, hiyo ni inji yenye iko na demokrasia. Lazima kila mwananchi akuwe na uhuru wa kusapoti mwenye anapenda ama namna gani?
Nanya nabo Amos Anthony Kibagendi maiga yokobwatwa kwa kurasika mbero kia Narok Maragoba yiritskurerero nagikasira ndabauti ya kapito myo chobosongo na gusangana bamenya sensemiyo asanya kaboga kwera ni mechande menga etritabritkurigoro ekerabwatitwe takimbi yamono naende mbi yamono asama sabo mwambe kerete manyaba ntabe bambwatete bune terrorist bakambwata Nairobi kigali sita kigamblock bakambwata bakangonchoka na Nairobi wasindwe bakangira gosengai asekunankara nzetega arime nabonyi gwete muruko minyako na goteya basigari yabwo kuna murusi yabu moira murusi yabu bakandeta bakangira paka Nyamira bakaonchoka bakangira Keroka reke twabwa nkonde tabare kotu bosongo twanyora naenda bako ngira go Kinaro abantu abamboro eti Asensema ya nigo mananya kaboga kwera nigo arobere chigo chigo kwande gurumo roberosha nakyo gekogera nyakubeka biara. Nyinyi mulinishika kwa sababu ya ile kitu nilikuwa naenda kusema on Friday. Na sasa nimekuja leo kusema hapa. Nisitoboe. Nyinyi watu wetu mulitutuma Nairobi tuende kumaliza kitu inaitwa NHIF tulete SHA. Mulitutuma tuende kuua NHIF tulete SHA. Hiyo SHA ambayo walileta it is a conduit. Hapo ndio hao watu wa serikali kupitia watu wa State House na mtu anaitwa Duale. Hapo ndio wanatuibia pesa yetu ya SHA. Na pale kwa SHA hivi leo kama mmeona list ambayo nilikuwa naenda kutoa list ya watu ambao wameandikwa 47 employees kwa SHA. Imagine watu kutoka kabila moja, watu kutoka Northeastern wameandikwa karibu watu 15. Hiyo mtakubali kweli? Mimi ningependa kumwambia William Ruto na watu wa hii serikali, mimi kama Anthony Kibagendi, mimi hamtanitisha. Asebono arireira yogochukwane kinga nachikogendera kumusira Dr. Fred Matiang'i asomo Mogusi. Sisi kama jamii ya Mogusi, sisi tumeungana kama ugali ambayo imepikwa na ikaiva. Tuko kitu kimoja kama ugali ya wimbi. Sisi wote jamii ya Wakisii, jamii ya Wakikuyu, Waluya, watu kutoka Luo Nyanza, watu kutoka hata Rift Valley wameamua wana support Fred Okengo Matiang'i. Kuripotiria Ensoko TV kure kaunti ya Kisii, Chepethuel Machin. Geria tutigarita sorobotio ruo rwego seneta bwe county ya Nyamira Okengo Mogeni nere hoigo arenge omwakiri wa Kibagendi nigamochirie bororo gekore kikimo koko mubeka byara mubungo yo na kumwetana ni botuko bonse na keria nige serikali ya Kenya Kwanza hekomorwani kiagera nigo abiriga kuyirwani asomoro biryo sha naboigo asobo kurumi bogenete kwenekiwa nabono niga mochirie sana bali babete bakumubeka byara nabego gwakiranga byamono ekegambero keria kya Narok asokubwati obwene na kumwigorero mubungo yo manchito mulgeria no roboti rwabetero kwariganirwa no musakito toronyere cross street ya kabere. We are happy to announce to the people of Kitutu Church South and Kenya of Goodwill that we have secured the release of cash bail of Honorable Anthony Kibagendi, member for the Kitutu Church South, after a dramatic night. We have seen abuse of power. The state, Mheshimiwa was arrested by a contingent of 6 vehicles, enough vehicles to take relief food to people who are suffering in many parts of the country. Taken around in Nairobi, driven to Kisii, driven to Nyamira, and finally he spent his night at Keroka police station. Just the way the repressive regime of President Moi used to behave. We expected Mheshimiwa to be charged in Kisii courts, but again we woke up to more drama. We were told Mheshimiwa was rushed to Narok because the state was doing what we call
forum shopping. They thought that if they come to Narok, they'll be able to influence the court. But we are happy to announce that the judiciary has demonstrated that it is independent and that it will not bend to the whims of the state. And we want to thank the Honorable Magistrate who has ordered that Mheshimiwa be released on a cash bail of 100,000 shillings. We want to tell Kenyans that we are very, very quickly revising the bills that we have made under the 2010 Constitution. Honorable Kibagendi was out on cash bail granted by the High Court of the Republic of Kenya. But the office of DCI, office of DPP, even the CS, who is a lawyer, Honorable Murkomen, did not want to respect that court order. That's why they brought Mheshimiwa all the way from Nairobi, held him overnight to charge him this morning. But we are happy that justice has been done this morning. And I'm going to sleep soundly, knowing that in the Republic of Kenya, the winds of justice can flow like a mighty river. So we are happy, and we maintain that this is political harassment because Honorable Kibagendi has been in the forefront, fighting for justice, condemning corruption in this country, and we urge the DPP to spend more energy in looking for those who have stolen our resources. Tutigaritase omubungo yo Kitutu Chache South Anthony Kibagendi kubwa tukwaye no kwiguriru kwaye abamenyi bensemo lia sakuru ni goli tukoligora na barabanyorete chingaki bakanyara kwa bakogenda asebara na kurobeka no monchu muligiria baliki baitoni go balinga asomo cyobosongo na kubwatia ukorobeka no kutigango torole roboti uru bunabamenye obanyara tukaba bakorobekana asera mdabout yo mu cyobosongo. Tauni ya Bosongo koraramika igoro yoko bwato kwa mwesimi weito Anthony Kibagendi oyoro tokoleira magendero Kitutu Chache South oyore totabwati koraramika konde wonsi ko chia sale omwesimi wato sigete omwesimi wo muya ochareti omontonse no monto igoro otorete ire gisemi Kitutu Chache South abana baito baita chiskuru wiya otorete ira magendero ya mache okonyira abana chintakano gosoma inkige kogera abwatire na indoko bwatu okwo twamuganyirega korugoro gotore Bosonge town toganye tomo itaretu igakonya kobachwa akaretu agakigukeroka na ende twaigure oiru naroko na osobo naroko na agokoreasi abanyina kura Waseo! Sisi tunalia. Kwanza kabisa mimi kwa majina ninaitwa Mesha Kiyoge, kiongozi katika mji wetu wa Kisii Town ambao ninaodumu wa wanabiashara wadogo wadogo. Wakati tulikuwa na mkasa wa moto, mheshimiwa wa kwanza kufika kuomboleza na wananchi ni mheshimiwa Anthony Kibagendi. Hakuna mjumbe hata mmoja katika mji wetu wa Kisii alitangulia kulia na wananchi. Leo hii mimi nikiwa kama kiongozi katika mji wetu wa Kisii County na nikilalamika na nikisema ila ambao mnaomfanyia mheshimiwa Anthony Kibagendi, kunao wajumbe tumeona katika mji wa Kisii na Kenya mzima wametumia risasi kwa kuua, lakini hawajawahi dhurumiwa jinsi Kibagendi anaofanyiwa. Hiyo si haki. Ikiwa Kibagendi pengine alifanya makasaba ya kushikana masati na mtu mmoja, si lazima achukuliwe kule Nairobi. Kama makosa ilipatikana kwa mtu wa Kisii, aletwe huko immediately. Kwa sababu sheria na koti kuu siko katika mtu wetu wa Kisii. So wacha wakuje astakiwe mtu wa Kisii, tuende kama wananchi huko tulalamike na tukilia. Ili Kibagendi akuwe uhuru, kwa sababu tumeona wengi wameua watu. Lakini hatuwahi ona wakichukuliwa hatua yoyote. So tunasema Mheshimiwa Anthony Kibagendi, mkiona ya kwamba anamtetea Mheshimiwa Daktari Fred Okengo Matiang'i, hii ni nchi yenye iko na demokrasia. Lazima kila mwananchi akuwe na uhuru
wa kusupport mwenye anapenda ama namna gani? Mwanjito murigeria tugusikana wikase county Nyamira nigo bwo babo bwatete nsase kinyoro kya Nyabiosi ase wodi ya Gisime bunge Kitutu Masaba Masaba ime ya Nyamira maiga yigento kugwa kurwa Samarigoro hiki kyabwate kigwaya hici cyasibire asiri sakaralie nylon higente kyo nigo kyagwa asenga ya John Momanyi oyu agitoroboti asomotureti na bali abakorobo unengi bakaba bakorangira kurwa se county ya Kisumu na wikirabo nigo mwanjito murigeria nigo babogoretie gentegi yakagire kobe bom na koyeira herio gekikokorerwa obunengi igo mwondoko bororo ase ekenyoro kya Nyabiosi ase wodi ya Gisima bunge ya Kitutu Masaba mega yegento yasibireri sakari nairon nensemo yende gotwara emirande kuwa kurwa Marigoro ase omochiochon Momanyi korengana na Momanyi nigakagire gente kikobe bomu asake kurate gochiase umutureti na bwego mugambi abaire getambokiro na kurigia getabo kyobotukia DCI erikyo gotegora chipomu kurwa somo chyo Kisumu Samarieta ngoro kuchoni Momanyi litukulia lero ni litukulia balituko likongwake lakini rende Nyasaye bwanjire twamanyire kialenge na twaboka kama kawaida nachigoja se enyomba iga tubegete chingoko twanyora egento kere unique yaroro kere karatasi ne chigache chinde iga egento eke kialenge bune karatasi nsema yeme bwa kibate karatasi nsema yeme kebwate bintu buna musio radio iga lakini yokoranga nesemo information ekoba gathered egere yatumugucha sibonete gotumugucha nabo naire getambukiro kere kya bwango narangeria motuleti elinde atumanyima no ngangi kegenderete kuruga bwo motuleti nere nakora ekere nsemo yaye orangeria mugambi kuruga bwo mugambi nere oire getambukiro kende korangeria bali batinere tase obumanyi bwe bintu bingabu nebyo nande abantu mbaikase bwango egera barolenga nkigenderete nabo igotugana twaganyaranetie abari kurwa bachiko twotebinga nkigenderete ne binde biga kolende abantu baba batayero mono oikachinga ki abantu abo baika ngo gucyuse umika yatura oyo mwabo umugako yo mintu gisore egento gyatoka mwaye oyaba mambya karondeire umyoka oicha paka mwane onte binchungo mumuro mintore egento kere gaiga najigo chananyarane umutura obwate ebintu gete kiuguzi yani kigwaya gete gitirimbo gete negento kende kere bunechuba ebintu binde bireme bikworokia ngange ntukiye kiale lakini yetu asinywa twatuma mangana musabuchibu waka poli otuma mangana polisi ya kire nero yamanyira koteba nero yatuma mangana Metropolitan Department ekyagire gente ikiali kirenga ekyali kende nga Metropolitan Department lakini ende ngiali kire focus ya sema mangana mbeo lakini ntwa mayenga yinkiri amatora ngainwe ikarokende tibaje baeneki mbaire stable bwangu baminyoka batebiri bagire paka barigereirie batebira bono nande baukire stable ende barore nore buna yategete inka kisa yategete tekachokotoko iyo kyalenge batebana karokende kere Metropolitan Department ne aranse meju gakwenekiayo mugambi omocheno location Simon Mosioma nigatebirenga maega yabamanyi bechipomu bikakorwa Kisumu nigo batebirena egentekyo nigo gekagire kugwa korwa Samarigoro korwa ase getabo keria gekorigereria gochinja kwerire somono gwe Kenyanda Ntobu Meteorological Department ase bakeira herigo chyoke unengia asoboime una nate bakale na nje no mugambi Simon Mosioma korwa ase location ya Mocheno tuwaja twarangeria experts barwa kurwa nse Kisumu bacha korora igache tieria twaroche kale kantu zara manyenge nchaye ona bachire bairigereirie na batwaro kiringa tikialenge gento kebe yo kialenge gento kurwa se department ya meteorological yo negento kyo kialenge go town space yo go determine hali ya hanga lakini bune bintu bire okoranga gekaera rwembeo gekaikanse
igatuka nkiagura ase ebinyoro byaitu igo abasigari bachire bari concern amang'ana yechipomo bachire barigereirie barenga tikiarenge gento kegosari kende gose gento kiarenge kebe bakechekiri buya na bakebogoirie bakeirire ase engenchere safe igo nintubona twabeire safe nigo bono gosaba kwabekirwe ego cyabamenyi wakoropoti ekera bakore gento kende gionsi getari ya kawaida twakwane n'abantu baitu twabamanyire ng'a kero kende banyorire gento kerekegeni ase chinka chiabo baene kinga batumanyire mapema. Stephen Nyarikembonde Nyabiosi Kitutu Masaba county ya Nyamira. Uyabona Stephen Nyarikembunda soroboti rudana ngote inarenge kero roboti rware kandembe by the way abunsetu litangani kai kera igoro baginte kikiagwete ndanyoreta basani bane bari kinyoro bagonte bingi gento kiagura itagani abande babugete ne nabire kinende omwali onoroche abatukia buna bachete bakaligereri no mwali bagatebe gente kyo nigo kialenke igyo kurigererira kiabugure tuge kagende bintu biregora bigendete guturigereri ne binge nande anamono kera kiagweta somucho yegento naroche kiyankelinga bachete bwango bakabwatie procedure ya roro binte byekera biyagure bagatoka bakaba abantu abangayine bakagenda bagachikurigereria asesema ya serikali yale kwa babantu bande nanga n'ikinyungo bachete ko nyegali bararenki kiagera ule no mwanchu murigereri tukuruga abutna kwagenda busio nigo togoteba mayigaye egitaseni geito kumurekera umo yamateye moyo mugaka Samuel Nyabuti oyo okurwa sekenyoro kya muruga egwadi ya Bosamaro nsemo ye bunge ya West Mugirango ase county ya Nyamira hono nigo umu ngwano yomo goso yukuriye kirugo kyo bo MCSSM yukurunga Decla Koyagi nse yumurobelyo yo kurukwenga bwemo foundation esokiri nakobaga chire nyumba elikuba Rusia somo chando bugo tatwerwa nonya naboni gabarayiba boliwe kobaika abachandeku ange eliko bakonya Stephen Nyarikembunde nande koira nale no robot yorwa senchira yobukirana Nase kenyoro kia muruga imeye sublocation egege ward ya Bosamaro ensemo yebunge ya West Mugirango county ya Nyamira asenka yo mugaka Samuel Nyabuti yuwe getaseni gya Nsoko TV yamurekarete meeting ibere yairire asomo chando bwenyombengo tu asebarenge gotwerwa inte Nsoko TV yetaria ne ankoro kwa Samuel Nyabuti omenta maiko iga gonde Bosamaro na iranirie abaminto ababe Nsoko TV nambu yamono aratwererwe nyumba matuka amange etagogete Samuel umuchanda bwata kurwa matuko na nasokire sikonje no muntu siko sana yani naro no murembo umuyaso muntu yo minto yasokire bwatekere gokiaye rero twachire kaigese family konye gwato muchando umunene sana nto abwato muchando into ajito tukanyegereri tukarangerie media ikabekwa TV tukarosie paybill lakini muntu tayo chiete kwa sokya elio ko korako sino koleta kindi gaiga asengenche yobono nigo Decla Koyagi uyo kuriye kero kyo MCA ase ward ya Bosamaro se murobelyo yebo wakonya Wemol Foundation aisokire kuro bokonyi boko bagachire nyomba rekuba Rusia somo chando ugotwerwa twachira korengana Wemol Foundation amangana Wemol Foundation aga sene wakonya abantu bali abataka ime ya Bosamaro ase ward yeto ya Bosamaro twarigereri amangana yaga senya okoro konyira abantu Oyagi Foundation yorosa iria abantu amache na endete project kinde chinyinge etwachira ase kenyoro kia muruga igege asajire gokonya omuntu mutaka oyo konyo gotweru etwacha tukarigereria nyumba konya asamenyete embura konya ikomotwera korugoro gento nge yabwate omuntu mutaka ore nchara kabisa barayi batikete twachoreta barayi buna umurayi itokorwa Bosamaro ward yo koruguchari sikeganda oya ngumbu gaigere baro bakaine no muntu yo atigete ogotweru abanyakenyoro amoni amateo mugaka Samuel ngo bamwakero yagi bunambuye mono ase okwero kokonye nkeyo iyachandekire ase kigetambe muroyo minto diklaki ento namwo wanchire wangere kokonya abantu ba minto nara mororite sana ngokonya abantu kurukia nginda ngumbu bakanya chokochoga onsipi bakaseita morugo chire gotokonya boigo umushimwa Decla Koyagi agency yaito yanyarire okonye family yabikiro kobokororo togoteba ngambia mono agendere kobororo nyagosugulikana buga ono nakire mbuya mono ase omo Decla Koyagi
ase abekire support utubekire nyomba bekire abaibori nyomba akirembo yamona asale nyasanya kumubwatisia 2027 tumubwatisi na intu onenke yamana bamate gobaruro kubole gucha sabara ibonsi kubaika bacandegete buna baigang'e chinga kichionsi kiagera banga buna baiga nabo bako bachora barayi abarayi bande bonsi na provera isoki bagendere isi twaikire project yiga endu na basaye kurunyamira ntogaste kwesuguma eliko ikerane nga chi family chiri chicandegete iga igese account ya Nyamira ngonyora bali na boro bukende bafase gucandika otherwise ntutaite bantu ba mintu banyamira bacandike kisa kwiki. That's why twesoke intu na basaye kobachi ambassador chingia iliko konya kuligiria mangana iga twarana kya bantu bacandike at least twatema kuligia bokonyi kurande. Thank you so much. Bono nari kubasaba abantu ba mindo ndagete tochora abarayi bamaetengi bakonda gokorera abananchi abarayi bareta chibasarima abarayi bareta amagendero bareta stima bakore development ekere common mwananchi nigo yatigaire asabara ibonsi wesokia na kweneke buna ngurwa barobo konyi gochia saba chande kubuchinga kichionsi ekiagera na kibachoreire bakore inkuripoteria Ensoko TV Promoruga ward ya Bosamaro ensemo ya bunge ya West Mogirange county ya Nyamira Letariane Wycliffe Farenge Nabigo manchito muligeria nigabateniri kurwase kiombe gya Nyasogota CBO haba gotoka chinsemo chiamagena batwarete tarago chia segesbo gya kisi prison sabanya tibagotalera abasibwa bali bagenderete na masomo abo asegesibekyo asibaboliria abana siasa na bega abantu bogwanchokuya bago gwikerana asegesibekyo na bago kubarora na kubwatuka obokonyi gochia se abasibwa bo manchito muligeria toralegati ali abetika korekana litskiryo leigoro Une njera yemo yoko baikange egati abasibwa ababekira sebisibo ao rituko lya lero imege sibo gya Kisi prison nige kiombe kimanyikanite buna Nyasogota CBO gekoragwa nombo director bo Zadok Moseti batware taro ya bene imege sibekyo eliko batalera egati abasibwa abo barasege sibekyo korende bagenderete na masoma abo eliko basira asoko ba ebinto byogosomera Nonya nabo nigo mo director tweresire buna nigo bayigo bakorete taro gochase egesibweke umwako eta umutyonyo 11 abo ase babeta bako basira ase ebinto ao nabo igo gotweresera buna nige kiombe kikyabage okonya bali batari kwenyara abarwaire nabo igo ko basira aboro kigwa goswa chisukuru ao CPA nashughulikia kila kitu. It is non-profit making institution ni ya kusaidia wala wachiwesi wagonjwa, tumepeleka watoto shule, tumepiga rangi kanisa, tumechenga. So inategemea wale wameandika barua kwa sisi through the chairperson and the executive, tunaenda tunaangalia iko team. Tulianza kama welfare, tumegiro tumekuja community based organization, very soon we can go like a microfinance. Tumepita round tena tumeona iko shida kidogo, hakuna laptops, hakuna desks ya kutosha. Tutaenda tukipata wahisani wazuri ama wale taongea kama political class tusaidie ili turudi hapa. Kama chama tunasema tutaendelea kukuja hapa kuona maslahi ya wafungwa. Tumefurahi kuona watoto wetu jinsi watu yetu hapa vile wamewekwa wako in good health. The place is very clean. And we congratulate the management and administration of this prison, Kisi prisons. Boigo nigaruro gochika gocha saba na siasa banyare ko bano moyo bogo konya babe bako batalera abasibwa abo eliko basira asenchere yemo goika eyende na keri baranyare ko baba gotwara okoba nigo babwate amaganio amange. Wana uwezo wakuja wasaidia wameshikwa hapa kwa gereza. Management is free. Total free. Wawalete chakula, wawalete writing materials, wawalete sabuni, wawalete towels, wawalete ile tissues, vitu mingi ile inaitakika. Nonya nabo nigo muteneri bwegesibekyo bwana Rapando akirembu ya mono gochase abana kyomba bwa sogo koretare ya bene na kurwa obokonyi bwabo nabo igo ko basaba bali bali no kugania kwa gokonya babe bagotara gochase gesibekyo na kurwa ogokonya kwabo. Opportunity to thank Nyasogota Welfare Group for the support that they have extended to this institution. We indeed appreciate their work. As you all know, collaboration is important in enabling any institution achieve its mandate. So we want to say thank you
our doors remain open and we look forward to more collaboration. Korwa Kisii Prison ginko reporter ya Mayane Soko TV ili taria na Mausa Caroline. Tokwenda busio ase litukolio mweli lyogosoa ase chiskuru chiri cha grade 10 ase chiskuru imense ya Kenya igoro nigo omuliki to Steven Nyarikembunde aigetase skuru ya Nyamira na gukwa no mwalimu monene George Nkundi oyibanya litukoba bagotwara nere chingwa na samotetinga goikera litukolie goro niyo skuru ikojali kiri aboro kiwa ba grade gose grade 10 misane 43 mwanchu mulili tetonyororo botiorwe ekero mubaro bwaboro kiwa bwogendete gokina no nyanabo abangi batarikira na sechi school aseri tankuru George Nkundi mwalimu munene we school ya Bamura ya Nyamira Boys ko rutwa changite exercise gyo admit abana ba grade 10 ba soire ga abana 543 abuntu bwate bono abana 57 bataraje skuru egere bamaye goika bana 600 to admit abagoli wekelero mbaende takunya kuliranga mbaranyora besa bakaletera skuru lakini besa tali arenge njo twakira abagoli kiraba kwa kesini tukobale minga leta yo mwana skuru na kwebanga ngora kaicho mwana bigete uniform ataikolekananga nalinsa sabande asoira sabande ngole mara so skuru igombale ba kesimiro kalero bagotakanga ngana ndika serikali nyamenta matuko ndo bakaninga ekera bana basere gosomiwa bali bagutikara sikomo nonguchi bale kunyurwa igo babaleterero na yabamba bwati besa bairese ngakiti bagucha ko konyora chibesa ikono bayuli bantu batanga lero no mutinyi gati ituchi konyora mutinyi wo moelio twabatebiringa leta abana moli yo ko mutinyi moleka chibesa abayiboli ndo chiga nkwete mabale sana batemire mono nainde noina inturende nakatu wadi miti abana ebintu bibekire toko ganinga batu wale bamaye so school ndura babekira rasima mono ndiro konyoro mwana gocha tabugati kwa moyoranga acha naende ababamu abande mbabugate na babusanga urabone bitabu eskuri ya temire kogora dibago mubuli akole bi Facebook eskuri ya golde weko ba lakini ngende no karamu nabo mwana goso aero ndaisi Dr. Zakaria ndiye kimokwa niche chief principal ya Gesiaga High School here Nyamira South sub county Nyamira County. Eye skuru eyere C2 extra county skuru une manyakanete naende ne skuru egokoli buya sana samatemu mwaka olioeta abana twaregestete barenge abana 886 abana bachete university barenge 618 igoe nambe inengia sana effect yayo jese community nene sana. Umwaka oyo Saudi School yito yaendelea gukora buye myaka emenge na bondo che omunguso ose ogocha kwa abana na bokole buya ikiagera ekere tokorigererie TV itokorora school chinyinge chigotebanga bana mbaratoka lakini bunandoche ndio tu request tukorwe serikali eto abana 750 bana ba reporteri so far abali 665 yabara baiseke 350 na bamura 315 na ende mbagenderete gocha request abayiboli abange sana koru Nairobi koru Mombasa koru Andons koru Mate Siaya barentera abana agaiga na bange agaiga barentera abana abange ntobwata amabaga ayo bali ba request bagendete go feel bali bake batabwate chibese chinke ndire togocha ekere tuwa bategereire otokona bakumuchiobo twana korora ngaki bamenyete tokonyora ninse bali nabo togoitaba omwana oche school ogenderera gosoma moibori oyo nyakorigi nkenkeigo omwana oyo osomera. Mwanjito muligeria tutigarita senseme yichisemi ekero inusu ya borokiwa bakora matemo KCSE na kunyora insi grade ya C+ niga borokiwa ubasabire waswasi skosi chobukundi chobubundi nabo igoga ukwa naiga mwalimu manene buburabu Technical Training Institute niga boliga borokiwa bugoswasi school echo erbanyale bakwenyorera emirimo yabo
kera ni chiskuru chibwate emirimo asinchira bwangu. Bonongo tebe abaminto amatemo nasoka aya klasi 12 abana bagakora buya koruja ensemo chonsi nambaro bake batanyorete grade ke kubaira bachokora chikose ise university bana aba mbatakirwo kwa moyo na baibuli mbagweneto kwa moyo na aliko batebya sa baibuli baito abana abanyor grade chitariko baikia baso chikose university iteken institution koze chuskuru chobovundi chikoru technical skills na chichioka bono chigoirwe chigokonya abana aba bata qualify to university abana aba konyore technical skill iraba echinguru se ya moberike banyare kwenyorera nande banyare koba bakurika abantu bande technical skill igekoreto bukori kubwango kubwa abana abande bachire ku chichinsemo chinde nonye mbali baite toche university na bono mpara bagocha ise technical institution bakore technical skill bone gendongo batea baibori serikali yaito yarure njira abana bambari gwakana pesa nyinge serikali nkorwere scholarship yaruchibesa ya capitation yaruchibesa kuru ensemo ya help yaruchibesa kuru ensemo ya CDF na ande rero koruesi igoro ya CDF bakaba governor baito nkoruchibesa nkorubare chibesa chikokonya abana basome igekero mwana agoche technical institution anene efisi akorunenke sana igenga buno mwana okoretu bosa Mwacho murigelito kogenda busia babwatani bekyumbe kya UDA ime yo mocho Nairobi nigo litukolie igoro baumiranete ime ya City Hall abwase babuliri abananchi kubabwatesia babuliri abananchi kubwatesia muraibwense Dr. William Ruto ase entunde yayo kuligyo burai mwaka w'ikirubire 2025 mono asibanyare kwa bakorolekana gotogie mirobelio elio muraibwense abegete gokorera ense ya Kenya amagendero that the UDA party in Nairobi is strong and is willing and is ready to take instructions from the president going forward, because we know this is the year 2026 where campaigns are going to begin, where the president is going to move to the grassroots, and where the president is ready to interact and engage with the grassroots, the leaders, and also the common mamamboga who makes for the hustler nation that the president had promised to attend to. We know what the president has been doing. The president has dealt with issues of affordable housing, something that was very integral in his manifesto. The president has dealt with issues of bringing people together, where the president has brought the ODM party together with UDA party. The president has brought on board other several parties and all other factions politically to ensure that there is cohesion in this country. Wanachama wa UDA Nairobi, tunasema ya kwamba tunakubaliana na muongozo wa NEC na rais wetu William Samoei Ruto ya kwamba wanachama wetu wa UDA Nairobi waweze kufanya kazi na chama cha ODM. Chama gani? ODM. Na chama gani? UDA. Kwa sababu kama mahali hatuna mbunge, mahali hatuna MCA, sisi kama wanachama wa UDA tunakubaliana na rais, tunaenda kufanya kazi na marafiki zetu wa ODM, kwa sababu hii shamba ni kubwa, hii serikali ni kubwa, na hii ng'ombe ni kubwa. Tutafanya nao huko juu, katikati na wapi? Chini. As Nairobi UDA delegate, we've been, the whole of 2025, we've been sensitizing our delegates in other sub-counties, that we've been coming together, sensitizing our delegates and showing them that as delegates, we are the foot soldiers of the president in Nairobi and in Kenya. So our positions as delegates is guaranteed, and as duly elected delegates, we are not here to fight anybody. We are here to work with the president as his foot soldiers in the grassroots so that we may forge ahead to the coming elections. Nashukuru delegate ya Nairobi. Tuko pamoja, tunaomba kwamba tuko pamoja na president wetu, tunafanya kazi pamoja. Mwancho muligili chetire chitaikaine maiga yense ya moya bona mambia
wikira abu twikira mweli bwa mayali twabwate semambia bono na mange tubwate kolende senche biro bono tutagete kogenda umutimo ko Diana twararigirira ingikeli kegendete gokorekana se chinsemo buya mono bali mwiri chinga kichino mogendete gotoligereria semambia bono mekenye Wycliffe twakorore ku chinseme cha Westlands siga Nairobi ogateba mbele pamoja mbako mweli buya mono togenda ko basubwamo umuchokoro bweli biriria baba twakororire ogateba no reme yo murubirio negati ya bali banyara ko bakonyara libagani ndocho mugaka kiragita asagoteba nere no ali meyo murubiri bwe soko bwakire tutagete kogenda umutimo ku musini ni tokoira na taswasese mu igazeti litojara ko batogotebya yale se igazeti chon speech rikina na tobwata sense yaito ya Kenya aigana Soko TV. Eye ne Soko TV uboroso bw'umugusi. Onye kubwatari iboryo obosemia gusekero kende gyonsiguro y'emirobiri yaitu ya Soko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukurye email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umugusi. Magega ya television ya Nsoko wikasero yabate ninki kere tokore asama rieta ngoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonzo na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia maruna maryogo yogotindi amosariri wona yaikireke wango guikaru ali kwanya oroyo nde orenge kwende kanisa utigire onge yakonywa maryogo yogotindi na amaru abasari eryo twabaretaga Betami twabarwali erinde ubugima bwabo bwirane gochaso ubugima bwe asamange twakirisimya se namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichi buryo gukora kingatare icyo butindu cinchira cito ikigekonigo kirasoko goseluboko nene gosiriwa ne cinchira cyekerero ekira kicyagire Nsoko TV twakira gutorigesa ko cyomugusi kurwaso kurimera asendiba y'abanyandwarero oboroso bw'umugusi boigekerwe umugusi bono ne cinchira cyago goikaransanse nakobeke TV yawo kwene kingangwe somye uregekoro cy'umugusi wetro murobiryo bw'igekoro byito hasi tokomera nabaga kabasamwerere naboigabange nabanyika eriko kwanero kwebogia cindagira amasikani cinyangi nemejega ao y'umugusi kera litsuko ri aramisi cinsa ibere igoro imeye TV yawo nambe Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye ne Nsoko TV oboroso bw'umugusi yegoro yaito imeye Nsoko Nsoko yegoro yaito imeye Nsoko Nsoko ibiengia ya
Atire ngumanga bunaleo. Je, unakusudia kwenda sherehe itakaosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? JN Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usipimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la JN Java lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 07920710 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. JN Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Omukubyo neritwo abaigenwa abange kurwa chikansa ao bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo na boigo amarandia. Imegata seni Gen Soko TV tuchikumirana kera ritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 cha mambia weka chinsa inye zinyari komotogia munguru na boigo komoterera nanche Diana Ndemo. Imegata seni Gen Soko TV. Mungu amefanya, Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Iyi ni Nsoko TV, uboroso bw'umugusi. Twiranire nando mwancho muligiri bwa Nsoko TV aiga negeta seni kiago na mbeye masaliro bali gusi togoswa sensemo y'iki gazeti kere kwigure ikimanyiririe kibono yo kumanyenga twasoira sensemo y'iki gazeti chetiri chitaika 12 maiga yense yamo na ni tutete ko twa ase gazeti awo mwancho muligiri nchego mbwata soko boko kwa ne gazeti ya The Standard nande na aligiriri kabere nga Diana ganche nchilia gazeti mbwata soko boko kwa ne ya The Standard. Manchito muligiri anjetindi moibiga yari mbwate gazeti ya The Daily Nation na gotia ngari tukongo moibera atingo teba Wanjumuri lida tutorari gazeti chon speech ine nebuna cyarareka nabwe se screen yago to cyakira asbagara goteba nga ninkiye kogera ense ya America again unengia umungwano yo moni gobono monchumuri bica ya yerabu na namono bokunyara ko bagwe somera umanyenga umungwano yo noro lyoyo kulende Diana ngo cyara goteba nga ninkiye kogera ense ya America agendete kumunengia umungwana oyomo oyoro cha sebiche yobekira ase gazeti yutokanda ase gazeti ya The Standard bakarigate abangani go bakarigottenera ebibago mwancho muligereri mbarabiya abana bokoligereri bicere gabworore yo mugwaziri bobulindi bwaime omoske kibuchumba murukamena boigo muteneri bwabanyanyimbo Douglas Kanja Ntoroche Eliud Galagat yoro mokonyoye naboigo mwancho mulige nabokunyara ko bagogwe somera na kumanyanga ningi kelkeroro nana namono na inche Innocent ngo tebinde kerango ira nanyibwa tasoko poko kwa nengo tebinga ningi keroro nindo chenga nabanyanyimbo babekeire amaiso na gutakumanyekananga akibabere bagotumeka chinguru chinyinge gati yabo bakarigote abange bikorwa byakorirwe ebibe byo guita abande bagochererwa abanyarako bakoboro mwancho muriri gazeti ya The Standard inere erilingana limwa mwase headline yabo se headline yabo ase emambia lero gazeti ya Taifa Leo ngotebere ngo mwaka bw'ikirubere 2025 nige kyombekia IBC
kianyare ko babono gigotebekana nga kianyare ko bagikobwatu n'ubutaka agateba 2027 IBC ya sota mwanchu murieli na bugunyara ko bagwesomera na kumanyanga ningi kelikera bwese ndoche munyakirogo etakoni abekira bwese ebicheyo na namono bakaliko beka bagokwanera igoro ye ekeombe kikia IBC korolekana gutatwara kibesa ebosyo bubochori bumwaka w'ekiri 2022 ukuburu we nibeye ngikireirere gose ngikiriga akikoba gochia asamarigani abo mwanchu muri tokanda bosyo se gazeti ya The Standard yabarenga omokonyi bumurayi bwense Kindiki ni gobono egasi yaye erenga neyo kumirana ariya nyarako bagakoranga ekiama kia UDA kyanyarako bagikobwatana ne kiama kia ODM watabanga DP Kindiki job at stake as UDA meets over ODM talks bagatabanga okumirana gwe kiama kia UDA na ODM ni gobono bokubika elibaga lyo mukonyi bumurayi bwense Kithure Kindiki sakongu maiga gosebosyo bwogo chikolyo oborayi umwaka bw'ikiri 2022 birekere kiema GODM kegenire gosege kegotebekana nigo getegete ko beke propose osokogania ngabanyare ko babakurwa omokonyi bw'umurayi bwense umwaka bw'ikiri 2022 birego bogonyara kabo wesomera ke gazeti ya The People Daily ngokwanerere nga Eliso asego samaiso gochio mwaka bw'ikiri 2022 asabagata nga parties move into weekend ODM mwanchumulili and UDA influence in key regions bagata banga bono nigo bona maisabe kirebosyo mwaka bw'ikiri 2022 ekera chinyendo chia chakiwe chokoranga ekiamagia ODM nabo igokilikia UDA asechinsemo kiribo bwate gosaba bwatani abange konyara kwa bachiri chiko ubunyamasyo buna konyara kwa chigo bigo tengenkiwa ebyame binyara kwa bigo tengenkiwa na gutigara bitali n'echinguru tokagenda se gazeti ya Business Daily ngo kwa nabarenga small investors get higher price in 110 NCBA payout bagalata banga bali bakonyara kwa bako beka chibese chiabo ase getenge gikia NCBA nigo bano banyara kwa bakonyora chibese gosekerengo gichibese keigoro bunu kubwatekana no konyara kwa bakonyora oboita fuli bogotebunga bilioni emiyemo na ikomi ekigendete ko bachiko atana nugochia asibali banyara ko bakobeka chibesa ase sector y'umwencho muligili Mwananchi ne gazeti yense ya Tanzania gataba mikopo kwenye simu mkombozi mwencho muligili Tanzania nere kale gataba nga ASSM y'ekisimi no bakale konyora ko bakonyora omweso bokonyora makabesa ko bakonya wechibosio igora bogwe somero rolenga ki Tanzania na Kenya na intugo teba tulenga ne chilo ntomenyerete gosama kabeso alitukonyara ko batokonyora ko rwase ekisimi Tanzania nere gataba nga sechinga kibune chiga amakabesa ali ekisimi naranyara ko bagakoba omweso gazeti ya The Daily Monitor gokwanere igoro ya fota kick out 60% of MPs sensemo ya Buganda aba kichikura nigo babaselia abajumbe bali balenga se bunge liye 11 yense ya Buganda abanyari ko bagotebekana asekerengo kyemerongo 5 no masemia abone bunge ya Uganda ya chorwa nige chikobe 12 mwancho mulili nabo wesomera na koranga ningi kiliyo kunyara ko bagokora aigoro yobocholi wense ya Buganda asibakalotabanga bakichikura nigo baseliri abajumba bange kera bagoteba Diana bakogenda 60% igo oinumu barule igoro bake bairanete emerongena asemia igo nabo kunyara ko bagwesomera semambi yabono na kumanyanga kikilikero na ndibuna nagotebiri egazeti eliyo atake ko bagokomanya nabo kunyara ko bagokwimanyira nche soko bagokwane gombwate gazeti ya The Standard asemambi yabono tete koraitira subwango nabo kumanya aliye aroro na namono nagotebinga nigo batenenerete bali bagendete gokora obubago nigo bakali ko babagokwaneruga iganga ebikorwa byo gokumya na ndana namono bagobiruka ebikoru byo goichania kero abanyanyimbo bagenderete koletera abakenya chinga kichinkongu asibali koletebanga abanyanyimbo gete bali bagotebekana kubwata nigo nububago nigo bagenderete ko bakominyokia system gose umulia uliokorolekana kutwara kiliye gotebekana obugundo boli bagoteba butali oburunge kera abarayigete bali batenete ebitengo gose ebitabo biri by'abanyanyimbo nabo igo bali bakurwa sensemo ya serikali bagenderete ko nagotebekana nga nabera nyarekane nga abande nigo bakaliko bakoira abantu bande banyara kwa bagoitwa abande banyara kwa bagochererwa abande banyara kwa bakobuna lichiko
na bali abanyanyimbo bali bekera ngo genso nigo bakaliko bagotumika na konyara ko bakobekera abakenya obwoba abande konyara ko bakonyora bayenyorire asichinga kichinkongo liwateba obukiriru obo nigo bwanyara ko bakorolekana ko bunali chiko liense ya Kenya nigo abakenya bange banyara ko bakolia masasi abande bagatebekana abande banyara ko bagoitwa na abande banyara ko bakwenyora bale se chinchera chinga mwanchu muligeli nigo bagatebanga korwa chinsemo chia Karatina Madare oike chinsemo chia Nandi Hills goika chinsemo chia Githurai nigo bagatebanga nigo bono iga amakwilia kwamba korolekana ayubatebirenga niga konyara ko bagakoretuna abanyanyimbo kubwatekana nechi namba gose umubaro babegetega igase gazeti ya The Standard ngo kwana barenga abantu batano bere nigo banyarite ko bagoitwa n'abanyanyimbo umutienyi oyo mutangani oyo January bumwaka oyo abantu emia ya mona bane nigo banyara ko bagosiri ubugimo bwabo kwetera ase abanyanyimbo aswagatebekana banyarite ko bakolia masasi ekera bari korobekana nabande abo batabwate ebiyoge binde byonse mwancho muligeli bagoteba umubaro bw'abantu 50 no mabara basaye nigo banyarite ko bagoitwa chinka kia basaye banyarite ko bakorobekana liri bari ko bakorobekana igoro yo kwamerelia ukinigwa kwebango imeyense ya Kenya mwancho muligeli nabande bakanyara ko bagosikerwa ase chichera kubwatekana no mungwana yo mugurunga Abele na Butola oyo oromo wakili oliokuroegerero bwana bwa mwanyabanto nigagateba ngomo chando olegaiga nigo chakirite igoro ekera bagateba nga oliokurukumu waziri agendete kona ko bakakoranga nonyene chinsemo chiri chinyumba cy'uburali nigagendete ko bagagucibeka biara na koranga abanyanyimba abo bagakora ibikorwe bibe nigo bakonyara ko bakwegerera umuncho muri gili muganora CPG ya kane ningetororogo ndayo chutege kogera nabere nangotebia manke igoro y'umugano yo eliyo nyara ko bagakora kurende tali page ya kane muna batebeta na romba sireta beji ya kabere ndoche bayoletete kurende kuruska baligete page ya kane igo mwancho muri gili kogotebinde nkoirana tiga Diana na yarara gotebi gazeti ya The Daily Nation ngiatera Mwanjito muligeria na nchemna na gotebia soko kwani nigombate gazeti ya The Daily Nation egando chengu kwani rere emegano kurende na ncheno nganchenda chuta ase omugako mo bono abwatira nigigali ya sense America asabetka gosoerwa nandito komanyigwanga nigo kolete okomenya kwaye gosobo menyo bwaye asense ya Kenya lakini nigaro moiboli wenselia ya Somalia mwanjito muligeria nchuko komanya somwagare haso gazeti ya The Nation page ya kabere ne page ya gatato aseba igoba gukwanira igoro yomo nyanyimbo yomo obetika kuraswa asiensemo chiri chenyomba yoborai ninchiko komanya boigo mwanjito muligeria kumerana kumurai bwense negati yabarai ritskori igoro hase ali kubwatuka ebyegwa bakaba bakumirana na mumuro mwabo omo raibwenso mukoro Uhuru Muigai Kenyatta oyokoro kwanga muhoho Kenyatta mwanjito muligeria ninkomanye egati ali bagukwanira na boigo igoro bagukwanira yeri chiko yenywomo ase gazeti ya The Daily Nation page 10 boigo togosuka mutwake ninchiko kumanya buna PSG oyore omurai opposition osorengo omurai opposition asenseria ya Uganda wekiraboni ngo bagotebanga nigo aruwarete tali ya century yengia ase ekiombe kiria gose ekiama ya People's Front for Freedom kegotebanga nigala century mbe nande taraye wa freedom yaye anyare gakonyoro wenia asenchi ya beno manchito muri ningote yo muganoye ase gazeti ya The Daily Nation page ya 20 nemo nabo igoni nchiko kote bigoro ya Trump kurasiense mo chiri ya America asabegete amaiso ase obondo kurokanga gose ningote igoro ya Greenland manchito muri egati ali tukunyara tugusangana ya gazeti ya The Daily Nation ase togo cha kabene ase togo kwanera okumerana kumura ibwense ritskoligoro negati yabasaye nabayigebyo mbi byabasaye ase achakire campaign cyo kuyariganya asobo cholibo mwako gocha 2027 ase gazeti ya The Daily Nation nigo tukomanyigwa inga okumerana wekiama kya ODM nabayige kiama kya UDA bachikwene kya bunango chibari gutwara chinkwana chiabo nigo kobekire maiso nande mbayariganetie eribanyare bagutwara okoigwana wegase gazeti yo manjito mulgeriani gego kwanera igoro ye chinyomba bitaseni biria byogwaki chikura asitoko manyigwanga omuraibwensi ya Kenya Musiki William Samoei Ruto nigo bono alentire abara ibali abarasikia makia UDA abara abagavana abakonyi babagavana abaseneta
ababunge naboigo aba women rep naboigo abarikurwa ACAR MPs naboigo gati yaba MCA bali barase kyamekyo kya UDA eri bachake kuyarigania sobocholi bwa mashinani mwanjito muligeria ase county chonsi tukumayigwanga county 42 ryo goche gokoro umuchando bwo kurumi atebango bwo kurumi naboigo disputes chirichigo chikwenekiwa gose chitageteti otebabo bisabale emerongevere naboigo niga gotebanga ase abantu bali agosaba bali bagochokora bocholi bolia bwa mashinani nigo abo bisabu bale 600,000 bagochiweta ase county chemerongene nebere osemerongene na ibere kweneke abuna obocholi boli bwa mashinani gochiboli gokorekana ase nche ya beno manjito muligeria nigatebire bono goikira boniga chi center chiri chyo bocholi gose polling stations echichire 27,394 nigo agochikweneke abune kyombekeri kya IEBC gochekere gokoro bunengi kere goikira boniga inki kyaberire ke gokorwa abego muraibense atebire ngana chikumerana nechi group ibere echichigo chikweneke abuno bocholi obo umwako gocha ngo chikohuriko kolekana sentra ya bene mwanchito muligeria abagwe somera sobo agarase gazeti ya Today Nation olebune kya meki kya UDA kya liganetie na bagi kya kya ODM ochotwara chinkwana ase kya kya ODM ke gotebanga nigo bataite top positions kera banyariro kuigwana no muraibense ya Kenya banyara bakumusira asobo choli bwo mwako gocho 2027 na bagi gazeti ye nabo chikoranga grassroots elections nga kichigo chikokolekana asaigana ri gazeti yeye omuraibense na chikumerana negati ya barai loche chikumerana barbo January tariki 26 na leo chikumerana negati ya barai abale kurwasi kyombekiria ka National Governing Council meeting yo manchito mulgere nge chikokolekana ikego cha tariki 27 eyo erabe Monday abayigo mutinyo gocha February tariki na chikumerana nabarwaniri balia bagochi gokoro bocholi bwa basomwa ko gocha bonsi tariki mutinyo February gonga abaraniri kurwa sekyama kya UDA abantu bachikumerana no muraibense ya Kenya asinyomba yo burai kolenda se gazeti ya Today Nation page ya 5 gukwanerera igoro ye kyombe kyo bocholi ne chimbebe IEBC aseba ono ke gotebanga nigo kebwato bolemeru wechibese gichire chi bilioni 13 eri banyale bakuyarigania asobo choli bwo mwako gocha astokumanywa egati y'abantu bali bataite ko kwerikia nigo bale chi milioni 5.5 na ibere 5.7 million au bale abasae bagochikuyarigania asobo choli bwo mwako gocha 2027 mwanchito mugiria nabagwe somera suhwagale olemne kyombe kiyo kwanera obo imerwe chibese icho nabo igegati chibese chije chitanyarite chiwakanu chobo choli boli abwa 2022 nabo igwa madeni egati ya makabesa alibabwate ajuo akolento muchando asokwerigania asobo choli boli bwo chokolekana mwanchito mugiria peji ya 4 na gotebiri ne peji ya 5 nabo gwesomera asobo agarore bune kyombe kya IEBC kigokwana Page ya kabere ye gazeti ya The Standard nere buguliti umugano bulyo bwato bulito ase front page yabogose page entangani asibakale bako kwanira ngakia abanyanyimbo bakaleko baba kubekwa maisa sana mono umugano yo kukwanira igoro abanyanyimbo abange barorekanire bakaleko baba koita abakenya bande chinga kichiri bako nyarako bako ego guchikana bali babatenenerete ngabagale kukwanira nga nigo bono iga chinsemo aho kigendete ko unengi na korokia nga abanyanyimbo abange nigo bakororekana abande babwate nonya n'umuchando bw'ibirengereri asendo chega iga umuteneri bw'abanyanyimbo Douglas Kanja nera kalego teba abande bali batokira bagoita abananchi nigo bono bachiko bago konyo eli banyarako bakoranga banyarako bakwira nese birengereri byabibiya iga ngo kwana bali igoro ya maigeri y'abanyanyimbo ngakiarorekanire chinga kichinde na arokororekana gutwara umuchando asibagale gote bakwirira abanane babo kunyarako bagutwara chinguru chinyinge na gucika abanyanyimbo abu gukora ebikorwa biri bitanche iri nabo kunyarako bagwesomera umugano uyu nagotebyo urekoro cy'umubaro w'abakenya bange bali banyarako bagusiri ubugimo bwabo sekili bagotebanga nigo bakareko babagochikwa na bali babatenerete page ya 4 ye gazeti ya The Standard ngukwa na bale ngakyumura ibwense William Ruto ariko bagakwagacha etimu iri
ye campaign ya yebosi obochori bu mwaka bw'ichiri 2022 asibakari gotebanga ninkikiria nyare ko bagakoraga igabarigereti senchera anyare ko bagagosoa ase chinsemo na korango nyare ko bagagutumika enchera bakoirukanga ekurukunga folk gose enkabune uma asagale ko bagakoyebaga ase timu kote barenga abarayibonsi bali bachorire ne kiama kya UDA ebembali bali ababunge abajumbe abagabana nabo igaba senator na bali bakuru kwa bachore na bali ase bunge ya Iyala nigo bachiko bagotwara geikaro ilikonyara kwa bagotwara umurubiri bo chikoranga kibayo chaka campaign chokora ngumurayi bwense unyara ko bagakwera na ase kirugekyo aya niga kwane tuno muliki omonene bwe kiama kya UDA omongwana okorukunga Omar uyo nyara ko bagakwana ase litukuligoro na namona gatebanga murubiri kibali babwata sensemende bagali gotebanga na boigo bali bakwamireria serikali na barutali baraire bagali gotebekia magia DCP yekuragwa no moske Rigathi Gachagua na kero kyo chikabage gotwara chingwana na umurayi yo mukuru bwense Uhuru Kenyatta na koranga kibachiko babakokora okubwatana na koranga banyare ko bagakora chi campaign cyubosani sensemo ya Mount Kenya ni bagateba aya nigo anyare ko bagasoka ekerekia mekyo kya DCP kirobereti kuchikobage gotwara gento kurunga National Governing Council ilwanyara kwa bako ikirania emerobelio yo na koranga kibachire bosio mwancho muligereri kurwa ase county ya Kisii na Nyamira nigo bagale goteba chi county ya Kisii na Nyamira ni wateba mugaba na Simbarati nere nigabe kire maiso asikiri bagale goteba nigagendete gakora emerobelio koranga unyare kwa bagakoira abakichikura kurwa senseme yo bachiko babako mubwate sio murayi bwense Dr. William Ruto asikiri bateba ngaboigo seme yo asamatuka bwanko yarolekane gotwara okomubwati agoso mulindo bwo kumubwati Fred Matiang niko bonekia magio DM kegendete kwirubiri na koranga kunyara ko bagere kubeka amaganio yo mugusia senseme yekera bagotebanga sensemo ya Mount Kenya murayibwense niga kali chiko baga uchikutumeka ababunge bali bakabera senseme ya Azimio ilibanyara ko bakora tukolia na koro kyanga kimirubiri ya serikali ya yere burunge na kunyara ko bagutukolia senseme ya Rigathi Gachagua ababunge bali sensemo gose bali sebirogo bonoiga na baro bairwe ensemo ya bachiko bagakora ekera mokonyi bu murayibwense Kithure Kindiki nera nyare ko bagagwesokia na koyegwa amajukumu yo chikoranga onyare ko bagakobeka sobwamo enseme yo libanyara ko bakorosia ensemo yo kuligia oburai ensemo ya Mombasa gose chikaunti chire ensemo ya Coast oyo etenete no monogeli bwe bunge okurunga Mason Kingi nabo igo bakobwaterana no mu waziri bwa ebinto biribi koywa Osama Dini yakoywa umuske Hassan Jo abona bachikoba bakoligeli mwancho muligeligo nabo koligeli na gwesomera orore mu rubelio yo asebo ige kiama kia Ford Kenya inse yo mokonyi munye mura yo mokonyi okurunga omugabana Kenneth Lusaka nerate biri nigo bachikoba gwikaransanse na koligeli nga banyara koba bakoranga bachakire chinkwana chokoranga koigwana bale ne serikali ya Kenya kwanza na koranga kibachikoba bago kinia ensemeli yabo bosibu mwaka bosibu bocholi mwaka bw'ikirubere 2022 mwancho muligeli ya gazeti ya The Standard nebwa tegoro ya omugano buna omubunge okitutu chache South omuske Anthony Kebage ndiye nyartuka baga koigorerwa sikeli bateba ne bondi ekiribu kishiringi kiribu kimibere asbaga tebanga nigari ko bagago aigoreretwe na akanyara ko bagago tebekananga keregetigo siabo nigo abwatanetigwe na ekina kelia agatebekananga ga nyartuka baga kogosereli na kumuita eno kumuliasi sebanya tukaba gutwara chinga kichinkongo kitalikie 2022 mwaka w'ikirubere 2025 mutinyo kominali mu mwaka uriyo 3 mwancho muligeli asbaga tebanga nigo omungwano yagateba okurukwenok ekirabalenge asenyomba yo kunywe kawe kurunga Java House asomo cyubusongo nigo omubungo yo musaliriti simi yaye kurukwe Iphone Pro Max iyo agateba agorete kishiringi kiribu kimibere 30 asibo igateba nigo banyatuka bagosalia nonye n'ibintu byo muboganyo yo ebyo byanyatuka babikobekwa ase kishiringi 20 kubwetekana nena chiyaruwe tunomo na chibino kurunga muikali nigatetenga nigo banyorete tibabwate kende kenene kilikiranya kabage kumusiekerera igoro omubungo ikonyagara kabaga kogendera kaba CSL wono igamwe nchumuligeli kibagende nigabwate tulituko liriria lenge lya tichi kaberen kagereto mwanchumuligeli aigaso mucho Nairobi
ase anyarituko bagagochererwa nabo bisaba DCI na kanyarako bagakoirwa mpaka egetaseni gya keroka ase anyarituko bagakobekwa mo senator bwe county ya Nyamira okongo mugeni nero renge omu wakili oye bali kobwaterana no mungwano yo mugurunga pasen ole masikote abanyarituko bagwikoro na kunyarako bakora ekine kyomwanchu muri mugano inabo gwesomera gabu indochega iga ase gazeti ya page ya 5 gukwa na bare ng'akie Senate bono igagwetera ase committee kurunga Senate County Public Investment Committee neli kunyarako bagekorigereria ebigancha biri bikwana na chibese bono ne ikorigereria robotirwo mu Auditor General oruonyareko barokoro kinga kichi county chinde chianyareko bachigo kora obukurumi na bono igani bateba niga agabana bachiko babakorigererigwa na kubwatekana no roboti oruruwo mu Auditor General ase committee yo igati abono mugabana George Natembeya omugabana bwe county ya Kilifi Gideon Mungaro omugabana bwe county ya Nyandarua Kiari Badilisha omugabana kurwa sesemo ya Darakanidi Mudhomi Njuki nabo igo omugabana bwe county ya Embu Sislimbarile omugabana bwe county ya Lamu Isa Timamu nabo igo omugabana bwe county ya Mombasa ni Morochega iga Abdul Swamad na abande bachiko bakoligererigwa abachiko bagoikabusyo bwe committee yo banyariko babakwerera na kwiraniria amabolyo aliyo mu Auditor General nyariko bagakobeka niga bateba nigo bono robotiro koro kinga chi company chira senseme yo amachekerengo kia machi kia nyarako bagekugwa kurwa chimilioni kenda chimisano na ibere chimisano na ibere nabo igo mwanchu muri gwo chibusiabo nabo nyarako bwesomera na korango roboti orunga kirukale bagabana una babekira abo bachikaba bakunenkigwa na a committee yo ye Senate igo bwesomere nyarako bakonyoro roboti oru asenchira yobikirana Manjito murigeria tokwirana se gazeti ya Today Nation igo kwira se mugano wo musacho yomo hobetega kumuraso munyanyimbo hastinse chiria chinyumba yo Buraya State House mugakoyoni gabetega kurokura hastinse che county ya Makueni agakago cha se county ya Nairobi chisa chialengi ibere nechitaika 10 cha Mambia akabaga kogenda segetage kurkwanga get day ya State House gekurkwanga Wose Street ya Dennis Pretty eyuere para astiseme chocha State House asibono umugakoyo osonetante abo musacho yo abetega kumuraso munyanyimbo yo yomo asamalieta Constable Ramadhani Kamisi Matanka asokomanywa Mr. Msemi uyoro musacho yo ina malieta nigo harenge nere umunyanyimbo asichiseme cha State House kolinda kabaga kuroro na ikirairanete niga abwate guni ne chinsarase egunieyo akabaga koruta ibere atagete koba rutaba nyanyimba balenga sebita kolenda yamo ikabwa yekomoikera munyanyimbo yoyo masirieta Matanka Kamisi oyo betega konyora chingoma chintindi asege kuba kabaka gusiribo mabwae kolende nigo ekyombe gya DCI gekomochia enyagetari ya Kenyatta National Hospital asogotabwa tokoroboti rwanyagetari eribamanyenga obongo bwo mugakoyo mbiye bwalenge ose obolingoli wobongo ngakibwalengo mwanchito muligelia kole nigo tokumanyigwanga kesi kyae nigo gyasukigumotu wekomotinyo kabere chitariki kianda ase kigambero kinyakera nyale kyekorra nabigo gekumuire getambokero omugako ya sirita musimi mwanchito muligelia nabagwe somera sobwagale mugano yo ne igento kyabetike koleka no mwako etete mutinyo 10 chitariki na chenta nyolte nande nchibekiriga igarakini nigo gya koleka chitariki ndo chiga chibekire chitariki 10 na inyo mwanchito muligelia naliyo muntu gako yo abetike kwenda State House gakumora somo nyanyimbo yomo nabagwe somera sobwagale gazeti ya Today Nation page ya 5 nemo asego koira wikase gazeti ya Today Nation nande page ya 5 na kabere page 7 asego kwanira igoro yo kwirana kwa boroki wabagiredi 10 ose senior secondary school niyo kwanira igoro ya boroki wabale 101.1 million milioni yamo nuguteye mona isato abakwirana school mwanchito muligelia abachikwenyorera masomo abo nabo noga igandoche ekyombe kiria gya TSC nigo kigukwanira egati ya halia bago chikonyara bago ikirania sechi school nabigo ewizara yekisemi nigo yatebirenga abwatokire bitabu go cha school iri aboroki wabonyale bagwe somero mwanchito muligelia
nigo tukumanyigwanga mochakano nigero mochakano o senior secondary entangani kurwa 844 system omanchito mugere na tukumanyigwanga ni bago chikosoma se myaka 3 ase skuru abarukiwa bali myaka 16 to 18 manyara bagwe somera nabego konyole foundation yabo ya senior school manchito mugere abagwe somera sobwagale kyaranta itengo irase account ya Kajiado asokomanyigwanga aborokiwa 95% tibaranya bawikira nasi skuru nigo tokomanyigwanga se account yeyo nigo murakerororo chingombe chinyinge nigo chia kule kira nabatugibe kibeni tugo kolende nigo tokomanyigwanga wetira somura kero yo nigo bakimabwa kongire konyole nibo yo kuira aborokia skuru manchito mugere nigo tokomanyigwanga kwa beire gentege kongo nabaigo abarai abono nigo beso kiriana komo chie serikali aso kubabeka abanyanyimbo gokora ubunengi wokoranga mboroki wabakibatiketase chinyomba cyabo asibatebire ngo onye serikali tibwati umurobiri obwoko bwatoka kibese gucyasi chiskuru chikonya sobo kuikirania emirobiri yeskuru nabigo enyorege ko konya abana bari batari wekonya usibatari kwenyara wikirana chiskuru niyo nabanganga mbosa kyara abanyanyimba abo nabaita tebabwati bese bawuchikunyara bagokonya aboroki wabo manchito murigera nchengo bolinga aboroki wambale bali asinga cyabo nabanyanyimbo banyale bawikirana sinyombe cyo njera nera abanyanyimba abo bwate bagokonya abana bugo senchira nere umunyanyimba konyira abana abo asebinyoro ni maitema mbagende yategweta andeli tukuli igoro na lyalengeli tukuli omweryo ewizara yekisemi yabetige kobeka gose komenta aboroki wabonse banyale bawikirana sichikuru lakini kwa rada se gazeti ye wonse tibaranyara bakwirana no esomera sobwagale se gazeti ya Daily Nation page ya 5 na kabere iriyo emanya se gisemi cyukiramo ni gacekire Bwachu muligeli page ya 3 gazeti ya The Standard taita togendo mutimoko kulende ko gatebinde tukurwa so mutimoko nga enyuomo ebekire ase gazeti ebakale goteba nyomeli mukumira na mwacha akoboge mamutali gwetandonsi igetakire na remanyekane abayigo enyomelia okoru chiombe tetakerio na kogendo DC nere ebege gwanchira no moncho muligeli mungwano yo mubekire ekina busyo gwekegambero na nigatagete koranga nkonyarare ko bagakuigereria enyomo elie kurunga come we stay ose come and stay igeguru come we stay okay come and we stay namaga ningo tebidaya na togendo mutimo gotukoirana toyamanya senchira yobikira Eje Nensoko TV Uboroso bumugusi Kera kama tingatara Gaike ni ya nyamira na lena shauri sangwe Ngara rombo ijano Umozu bate ya mabwari Muligeri bwe Nsoko TV Oyo no moroberio gwokongolia mareko na inje mwana mboka Edwin Yangau Turabe tukumira na kila litukulie iki Uchakera chinsa 10 chamogoroba wikenseyemo yabo tuko kugwakorire imirimo yawe yerituko kwabukire orosete uikaransitero yawe buyanda citasike orambulete merondo kunyagusibero ngori nari ase screen ni chingero chikoleto na manambuka Edwin Yangau ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegeterero songengo to amereria Bakalia omoto yakabwatwa Bakalia omoto yakabwatwa Amatukemero ngena gaika kabwatwa Kwarusiri gutara urugendo rutambe kwenyorere bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusya Electronics nintwe lichiburi yao Nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers eki ijebinde ntubwata phone accessories naboyigo ntolene chibundi chikorosi bintu tokonia ninchubwenyorege spare part chiechinguru Sungusya Electronics boigon koros tole chispika chiekerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisha nemeiga au tuline sababu yo kole talentambe gucha kuliye byombo bunebi
tutarira somo chokebirigo na boiga somo chunyamira gose twakirisi miese namba 0784884484 Sungusia Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye tukurigiriria ringana rigoteba ensoko ya masisinia na Pastor Nixon Matara. Cast thy burdens upon who? The Lord. Ekere toko mosemeri Nyasaye ekatonie chinchera chiobo Nyasaye nokonyora kurenga kia bantu ba Nyasaye okonene njena wenet kuno ikarasta ngwa wenet akipi oyesa atakwira litukure Jumamosi chinsa isano na mwichamo baso gweka chinsa isano na ibere ichamo baso baka oje great controversy ye esegiye yenene ere bakase chingoko ekabase chiombe ekaba bakase ese yasi buwe nyarore kumetinga wa ime Yensoko TV oje gusaba ko bolinga gusaba ko ligwa saba di kwa muruire bara mya wacho kanie Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Tugusanga sensemo yechigaseti no tugendete gusanga muna nagotebia oyo minto Innocent ngotwira ni arasomagana ulio bwechinywomo kulendetikana kwira gwika senseria ya Uganda asibono oyo lenge omurwaniriri gose opposition leader sensemeyo asamalieta Kizza Besigye Tiantebe Kiza Machito Murigeria Momo Manyete nande nabetega kurusiwa imeyense ya Kenya akabago ikikiranirwa ase enseria ya Uganda wikiraboniga nigo tukomanyigwanga afya yaye telingia Machito Murigeria asitokomanyigwanga gweterase kiama kirigia People's Front for Freedom nigo bono bagotebanga afya yaye telingia naboigo nigo batali wanchirwa banyale bakomoira senya gitalia nyara nyari gakonyora obogweni Machito Murigeria ebichaye no ebekirega gasto komanyigwanga nigara miaka 69 ejo gwikiraboniga tokomanyigwanga afya ya teria segia kolende egati yebyombe nigo bigotebanga mangana italia yo ogwene kolende nigo tokomanyigwanga igabatega kubwatwa na koirwa chinsemecho tariki mwaka 2024 motinyo November Machito Murigeria kerabetega kubwatwa na kubekwa asama mocho yogo turubanyo morembe nabago gutwara egatiye binto bitaganeirie ibagotebanga ni chibunduki chitarigo tarikolenta kose chigo turubanyo moremba se ensemeyo na wetera chinkwana cyo morugyoye nigatebire buna banyale bagotema na gukwana ne serikali bagokwana no moskeyo Yoweri 7 anyalega ko moigolera anyalega komenyo bugima bwaye bwa butame kolende nigo angire kubwa mo bwatoka nabago gwikirania nere nigasibira chinsemecho no mo bwatanyoye korkwanga Obeid Rutale chinsemecho chekigambero kia Uganda koleno Machito Murigeria nigo togotebwanga asebo gwikiraboniga afya ya nigetaliengia naboigo nigare enyegetalia ya masenseme chicha Uganda agende tukonyora obogwene Machito Murigeria obogwe somera sobogara se gazeti ya The Nation page ya 20 nemo Machito Murigeria ntwa kwana lili nago tevinga nkie kogera one nyome korkunga come we stay nchutomenye one guchikobage gwanchiru umugwano yo moni gaikire bosio wikigambero asanyare kobaga komosoero mwatoni general sagale goteba na boigo bali bakonyara kwa bakoliki chinyomo akale goteba ekesi nigakebegete bwango sana keligereligwe nigakinyara kwa baga okea gochia somo wakiri gonga Rogers moda nigabona mu wakiri yakwo
kare gukwanira iguru y'ebitabo by'elichi kwaga gutebe 42 44 45 55 nabo ige 95 nemo ikikuligirira iguru y'ikinyumo asa kare guteba ngabono igumo nchumuligiria amachika yuarure ororo nigabwa togwanchirira itali amachika maya asa kare guteba ngabantu mbali baigwananire bamenyira ase nyumo yabo nabono iga ekera bakonyara ko babakogenda gose gukwanira kindi gyonsi batebekana tibamanyiri gose banyomanira abana bake basoese nyumo bamaya kubwikanigu n'abantu babelya se nyumba sabatuka bange senje batararwe ng'ombe gose insachinga kichinde bataranyara ko bakogenda ase obisieli yo mo registrar of marriages banyara ko bakoyegwa kiliote bakananga ne certificate go mwanchu muligeli umodani ganyara ko bagago ikabo sio gweke egambero nagoteba ngabono nigatagitamo soere umwato general igo eng'ombe nabondo chitiri chikoba bono nganira asma kuicha momenyete buya kuicha muumira na muamenya buya innocent gono innocent you're in support of the newspaper gose naye naboga nitigo in support of moda ikinekyo kiligiligwa sobwango abantu banyoro boende bwabo kulinde bagotebonye kubwate nyaruka nyumba ndende nabo guchaka kuna kubulinga amaili bugaya ngocha kwaye gunga kinanda gusiekerero bantu mbale bagote ingonya turanyore milioni ya mumanye gocha osugosibugane karuga igaturayisanira karo api ndemo ile ngagusaba tindamanya okay anabibwene tatumanya yakogera basubati mbale kabese kigosabiro mwanchu muligeli go ikiraboni go mubaro bw'abana basoira se kiskuru kiri kikuru kunga cia senior secondary school nigo bale kiri buchimi kiande 30 ase bali banyara ko bagasoro mwanchu muligeli bagateba ko likiguko nigo bono kwanyara ko bagugukina sekerengo kiguru na nemono bagateba nga nigo bona abana bagendete gosoya kiskuru ntoroche abagambi nigo bale se chinga abo bagendete koranga abana nga kibako gende skuru nyegotete komanyanga abana nga kibakoira ne se skuru page ya kianda nebwa tomugano yu abanyanyimbo batatu nigo banyartika bakumirana n'ekingoma cy'intindi maega y'umungwano yomo uyure kobere benche kenyoro anyartika gako baonchokerana konyara ko gako achingoma cy'intindi asoko babeta umuyumu nchumuligeli nigo tebekana umungwano yu omanyekanete ase Elieta okurunga Hillary Kimoi nigo bona nyarika bagatebekana no mu speed yo kurunga Patrick Nyanga abo bisabaya nigo bachieta sensemo ya makutano abwese banyarika bagochikora ngumungwano ibanyarika bakumubwata echinsemo cha West Pokot sub county nigo gotebekana umwancho muligeli mungwano yo nigalengira ko benyire benchi abanyakenyoro ariko bayita kurendekera babusabarangire tugicyarenge cyisa isano isa tucyamo bugazo atalende tigabachikoranga abanyariko bakumubwata kabonchokera nako babeto muyu asabagendete ko bakuru bakonyoro bugwenya asikinya gitali esenya gitali asensemeju umungwano yu mwanchu muligeli nigo tebekana nigo umungwano yu banyariko bakumubwata nabo igo na abanyanyimba abo nigo bayiru asikinya gitali abande nigo banyorte chinkoma asebigoti byabo nyigwete oyo mona betu asomogongo na oyo ndakabetu asokogoro kwaye mungwano oyo numubire benchulenge sana gora bogwe somera CPGU ya kianda unyaraka bakoranga ningi keroro Diana ntate kogenda bwango ekoro mugeni tuchire timanye tinga ngaki okonyara ko bangwe naigungwa kwa naigoro ya besije watebanga nigaro murweire na gaige gazeti enero ne kwanta CPG 20 na eyemo igoro ya besije indoche gaiga kokwa na bale igoro yebirero byakorekanete asomoji omochie o Italy go sense ya Italy ase abantu bange bakiranete na kurwa maskani yabo yo moyo gochia aso omungwano yo mokorokunga Valentino Caravani uyo osireti ubugima bwaye bw'emyaka 93 nigagotebekana nigalengo mo designer na bono igo mwanchu muligeli bateba niga anyaltika gako bekwa ase embera nabo igo abantu abange baganyara kwa bagwikira no mwanchu muri nabo gwesomera nakomanya omugano yu bunole muyungwana wayomo omuiteto omu prime minister bwense ya Japan bono nigo nera nyariko bagagosibwa egesibukia o maisha gusikyo bugima otebekana umungwano yu niga muiteto mu prime minister omukuru bwense ya Japan ogurunga Shinzo Abe nigo bono anyariko bagotokana mocho na nyibono igosibirwe egesibukyo obugima asechera
nigatebekana nyarite kabaga kumwaka masasi myaka 3 yaetete nabo nigo mwancho muligereri egento kyereire anyara kaba gakobe kubyara nabo wesomera ACPG 20 neyemo ye gazeti ya The Standard. Wanjito muligerera tokwira na gazeti ya The Nation ndagotebigatie miganirio kunyara kwa wesomera sobwagari ndobwatega refugee nero utiande abe refugee kurwastinse mu kiriye cya Somalia kitemiyensi ya Kenya agasoma se University ya Nairobi nabo yigaga korobo menyo bwa ya sensemeye kolende akabaga kwenda sensemiri ya America kaguchakia ebyombe ao ndatembe kyombe kimoge kurwanga Gateway Community Services nabego nebinde byobo cheno manchito muligeria kolende nigo bono kuligigwa na mamocho kurwastinse mu kiriya cya America nande ndo chigana chetakaira na sensemeri ya Somali akabaga kurigia oburayo mwanchito muligeria nigo tokomanyigwa gwikira boniga kurigigwari nabakunyara ko wesomero mugano yo bwo munyagitari yubono kurukwa Dr. Abdullahi Ari kurwasensemo cha Somali ubonore omumenye wenseri ya America mwanchito muligeria no mugano ra page ya kabere ne page ya gatatu ne saguriye biro tingonyara yinko yoikera kolene yankoira gazeti ya boygo ya The Nation page ikome asego kwanera igoro yobo tumekuwe mtandao ya WhatsApp asego kwanera ubuyabwaye wetira SMS nabayiko oboncholeri abantu abange bagokora kero bakumirana banyara bagusanga mwanchito muligeria ngo kwanera obotumeki obiya bo mtandao kurende nabo wesomera sobwagare gazeti ya The Nation page ya ikome no mugano yo minto Innocent atatebya igoro yenyomo nabo kwanyorero mugano yo gazeti ya The Nation page ya ikome nande koirega igase page ya 12 ndagotebye akeigo mugano gukwanira omoncholerio yomo obeteka koraswa asinsemo chia Karatina oyokorwa nga George Gatu uyole myaka 40 mwanchito muligeria nigotogotebwa nga nigabeteka koraswa nabanyanyimbo nande bono nigotokumanyigwa nga nigabeteka gusiri bugumabwa yagwago asitokumanyigwa nga niganyote chibullet bere gose amasasi abere asege kuba nande risasi masogoto asogoto gonde likabari ko sogokurwa sogoto koma weko tokonde nabayigo tokomanyigwa nga ega rasitwa masasiane yendokerete ogosiria obogumabwae na risasi rinde nigo kwarenga se lire kolyayo mwanchito muligeria kolende kwetera ase postmortem abeteka kolerwa se enyagitari ya Karatina sub county igabete kagusiria obunguma bwae nabo gwesomera sobwagare sabayiboli bae naboigo bagosaba bokonyi wetera asomo wakire Lilian Nyawira Wanchumuligereri twararigereria ya lese gazeti page ya Standard yo mwelio kukwanerere ngaki ense ya Senegal ya irane tenka asekero mogosoli anyare ko bagakwaye guchi milioni 15.2 maiga yogo kolibu ya seke minano gi African Cup of Nations nabagosoma se gazeti ya page ya 40 ororenga kibanyar to bakoira nanka na mono bunabanyar to bakolika historia asomopira wa African Cup of Nations asana na mono banyar to bakokonyoro bubuye bade bachakira goteba Diana Sadio Mane abekerwe egende ko statue isiko ye stadium ya Senegal yanyara ko bakakonyorunga negati y'abagasoli bali egia tantagete ko genda se cartoon tagete ko genda se cartoon ye gazeti ya The Standard egera tonyara ko batokoligerelie nga ningi kelibago kwana na mangale se gazeti ye kinabokweligeribaga onyara ko bagosoma ntutu wachuta twakomanyiria mange nonya tuatigalie make ali uko na goikaransa nayo uko na konywe kawa ko na konywero ngoli ona koyaitera page 12 ase page 12 ye gazeti ya The Standard nebugate omwancho muligereri cartoon yaye na buno ligereti ase screen yago gabo omwancho muligereri kagereto mo director kobekere nigo ego koro kigoro yeke minano kia African Cup of Nations muri valino arabu abegete kiliye kurumyesirimbi muno naboigo ekadi neso kirimbaliri nande bakaleta international spotlight bakaligo babao kwanereke minane ki African Cup of Nations ki yakolekana since ya Morocco Senegal nero iro bunyangongo litukoliye goroga igadan na manager Chweya igo babegete moge rasa kongo go bari kwamerera ni umupira uyo
igore nabo kunyara kabago wesomera na kumanyanga ngikiri keroro nche na koli na abekire kando Diana tatebye katuni yawo manjito muri ngenda sekingo ngino kiane ngotemya nga egazeti yetu ya kabira se gazeti ya Daily Nation rero nige gukwanira igore ya CBE Connect nabo kunyara ko gusangana umwana ogogago kuri ne kingo cyase ekingo ngino kiane nigo ke gukwanira igoro yekisemi no chigaganeri kondo libogo iriri nene abantu mbabire imiranda naborokiwa Kenege kombe. Grade 10 transition. Actually, Kenege kombe. Grade 10 transition. Kombe kiabere kenne sana. Abana bagendete gosoka kurwa bako genda busi. Wono no musigo monego chia serikali dando rigelie uyo no gambo bugoleti. Abalinde ndochenga innocent nande talige kombe. Ndochenga kombe kiringa kiyekoro kwa keria trophy. Kombe kiringa ngebuga tesemeye onye uri kwimuki anyway nabo gote chega igoko goronkororo oyo arabunike go ya bande bagosokera muinabu naboroki kibuguliti ine trophy buguliti aboroki no kogenda kuri bakogenda se grade kilige 10 golende nabo kunyara kabago kwirigereri twarorire amange kurwa se kigazeti mbi yabono tagete Diana togenda umutima ko tokwira na twirane no mugeni ito akurunga Albert the life coach Albert Mokwaniri no wala sesemeli ya TikTok kunyara kaba akobeka chi message chiaya bantu bamubwatia ikira boni gabwata batunyani abange sana abagochokwanera igoro ye amato kwanera igoro yobu amaterana namono kwira na tole na inche imbwate gitabu kiana ngendete gosoma kibwate chipe chimya ya 200 kitabwate mali kandonsi ngakyo kunyara kabaga komenya no musubati Innocent totarendo motumoko twasomire igase gazeti ya The Daily Nation gazeti ya The Standard igoro yenyomo nimbega likingo tegereranga kya akobaga kwiraniria. Okay. Yabwenete ayira. Come and we stay, come we stay. Okay. Ane Soko TV chiabere ibere chiabono mambingi na andikera oro toira nige samunye kyo mwali kyo murubiri wa Soko TV. Eye nen Soko TV. Uboroso bumugusi. Mukabora ingerango oye chigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Bona omwancha omurigereria ayabuno motiotirira bwe chigosori ao nobe na kirengencho yokokokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Ngeteseni kia Ogien Soko TV. Ibono nge guchunchugere gokwariganiria na gokwerera chigosori ao obwikiranu. Somo cha kubwata etariki inanche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyokolyo keraritko oliyo chimamosi igochakera egetone gikinze sano na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori amo nabanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori and he's awarded a penalty. Omwancho muri rwa Soko TV igetaseni Gen Soko TV ibwatira senge chao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwansi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarige Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari anen Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Ondenya buto kenanya gukoreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili chini gongoro perpetual machini na nyora netrobin ya Soko TV oboroso bomogusi
sekero kende gionsigore emiroberi yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene o Nairobi. Ensoko TV uburuso bw'umuguse. Magega ya television ya Ensoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogokwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788666662. Ase miziki yabagaka eli abantu bakonga kongire chinengo chacha kiri kuchoga choga ya rumba. Naboigo ntukwi babasai ababakurwa jijenzi emisiki ekogenda bwange bwate kya talaku. Le général Dangote anaweka oye muse kunambi o Ricardo Momo oye mama Dangote Netaliane Edwin Nyang'au Edwin mwana mboka nzube ya bololo tumerane kila litukulie Jumamosi kati ya saa 10 weka ensa AM. Ine asama kia ya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburuga lisamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi Moroberio wikiage kyomogusi nobe gokumerana na inje Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliyokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko tomocha Omokubyo neritko abayigenwa abange kurwa chikansa bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imegata seni Ensoko TV tuchikumirana kera litko ria Jumapili jakira chinsa 12 chamambia weka chinsa inye zinyare komotogia omonguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni Ensoko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Biyake gimo mwancho muligeli bw'Ensoko TV chetire chitakai sana isato maiga yechinse ibere bono mambia na nigo twasoira sense mo yo mugeni bono mugeni ndo ikiraiga
na mono nere gisamye kyo mwali kyo murobelia nsoko bwakire kira tochiko batogokorera litukulia rero nigo nagenda sensemo yo mtandao na muligia uyo kurukunga gokonyo bugima na ndoro mo coach Albert no ara se studio kuchiare ko bagatotebia na mono ntete mwali bageri egere mwali gania nyara ko bagagukwani mugusia ndonsia soberete bali moko mubwati sensemo ya TikTok ulimo cha mwaro ko bapineli ali mwabwati sana ji statement chiae kieni kiare arorokerega igase studio na mono muigwiri ogiria gegekogera nkoranga mono nobo noti agotobekera gari twabwati agokuanira igoro yobwa mate obutokare ko batokwagacha kerabwa tonchokeire twanyara kabatogokura buno mulero tobwatiro to sambire gese mbambi yabona bakonyara kaba ko engage nerega igasensemo yo yo studio ito na namona sensemo mtandao ogotobwati bune Nsoko TV nabo igotobwati alia ensemo ya Facebook nero YouTube na asi namba ito yo studio nigere 0788666663 inere nambo konyara kaba gototomera SMS ya gototomere ujumbe ya gasensemo ya WhatsApp na bogotoboli ya gosoboli boli rinde lyonsi ochiase Albert na boigo chinga kiete chigo ikekere ekemina no kegendete na gukina iga nabonda basego kwali baga unyale ko bagukwana no mo coach tagantiganda mwali baga turamanya gusina maite gukwa nikigusi Albert gajuga kire bwakire byeno sent na kyandra biyande yes karibu sana iga no Nsoko TV na kire mbya mono soko ngaligani na ande yene step let me at the end having a step in Tanganyika ya Mekri wapia as a station okay daling in sometime na very good decline with many reasons ingindara chere studio okay lakini bo lende njala ko bobia umwako yona tebethenga ni nchake ukwana and ni nchake kweresa inkingokora okay but lenda ekogwa kutwomerana but it's a step let me say is a step to make the change nama nene kitambo kirugyo gukora maunchuriri yes ora nchegasi anene yuko na kurigiri statement ya list Albert yabekire Albert batebi elieta injengoro kwa Albert Onserio ondim seitere Kiambu gesere nonde Nairobi no menyo Nairobi ga for a long time yes ali SSM ya TikTok ngagibagoroka TikTok imbwada chipechi bere page nere ndangani ekoro kwa life coach ondim and there is another one ekoro kwa life coach Albert ondim life coach Albert ondim nali gwetega ngo stambongo na koligere linde SSM ya TikTok kaumero begeta mangana manne sana igo kale kwa kugukwanira igoro ya mate itangani umu ligere liole gusi taligo choma nyobo tutukano no ninja innocent la bongo twara yeah Mr. Albert nabakonya warangu korangelia counselor yes na ande mbambi ende ngorangelia coach ngole counselor a counselor in my uko understand kwane a counselor nabako be coach but a coach is wider experienced on a counselor because a counselor specifically era ukwereza again that trend a coach a life coach he goes specialized all the field okay koruo mwana bako monto monene from the finance field back at relationship field from mental health to even physical health a life coach already iga ukoligelio tebenga where your weakness is okay a counselor can only tell you based on the information kwa moire amanyete igo ayena bukoligererio muntu ororo muchando igoligererie fisco enchira ya nenkorolekana ibirengereri byane ne bintu binde nabo gukwanira umwana bukwana umuntu umweka yigatuna na bukwana umuntu omonene yes muntu akogenda somera mangana ya yokobe life coach a life coach is a passionate okay it can never be an interest only but become a call kado denge ko be call for me to become a life coach it changed with the situation that I was okay it's a personal experience I adopted to the situation of the people around me okay that is how I became a coach okay. So one can train to be a counselor I get it which you will go to class you learn or train you so meaning you are molded to be a counselor
Okay. But a life coach, you draft ibin tebinge kurwe situation you are. Okay. Obogi mo menyete. Na bantu bali around yourself. Okay. Because much of the information you learn, you tell them is what they are. Okay. Again, the kelibale na kioko beresa. Abande mbama edenga na kibali lakini bo de obaraki. Bono mbako batano kiesi baibwete bobe. So that they bama yakumanya nyegende kimbanda obaraki. Okay. Kimanda okwana. Kilkende tekwana. And again, a counselor is only giving you a valid information. A coach is giving you awareness. Or the ngige ndubanda okorana heke, kema okoraki, kema go change. Okay. Yes. Taite kuligereria ase enseme muligete tigandara ligereria mwanchu muligeri bunundi gereti ngo nakogenda iga igongendete kubwati ndora Albert yakautoka sensemo ya TikTok. Yes. Ndorege nteke makaligete iga nko kenyorande asakale gukwanira taite nteke mon kebeke into perspective egera bamanyanga Albert ningoyo. Yes. Litangani indo chega iga ngo bwataba bwatania bange sana. Gentongera igobegete geote banga lirube kurua somo subati otiganire a woman to women in marriage omusubati otigire ozorule senyoma yaya. Yes. Nyoma yaya salikire alikire taba subati bande lirube gaiga indo chega iga lirube litambo kwanerete sagote banga Kenya altukobaga so senyoma ne binte binge sana semambia bono igonta itekoraligereria kwarabere go gwetera abantabange kotegera personal experiences cia abantabange sana bakoretere mechando yabo ya relationships. Yes. Lero tubwatikira umuntu nabagateba ne counselor. Kwaje waraga ngakimoko nyora inubono mugwa kali esenkurikirire yo muchanda sana. Muntu agotebiringa inche nimbwatu muchando gite tutarareta now practical examples. Yes. Tochaka osoera igoro ichinyuma chia saliki relationships. Chinyange gara chiko kolekana so mtandao tubwate chibiche chingi. Yes. Na rere chiarere kera bagutigana abantu bagutigana abande kwanyora baitanire abande kwanyora ba make statement a joint statement otebanga inche innocent no mwanchio ne twarenge nere twatiganire. Yes. Now these experiences na chio menyatira chiro chikirenga ki Albert every day abanda abwikaranso na baro lirube linarigete it was a personal experience. Not mine, but when I was seated to a lady who can explain the story. Lirube liya beire ekurigeli gona abantu chi million star 6.5 6.4 million views. It is getting international attention. Okay. Because a statement yo muisbati obuna rekona rate live ya talinga na mosacho linga magoso. Is a day restriction you will find yourself kwa ngago deny. End up yourself to make a decision yerembe. Kwa mboro li swali na kingo face ya banda kera lituko. Nago tenga we are very attentive. With the life coach, mostly we don't have a solutions. We only have a solution based on your statement whatever. Because we can listen your story, so much, so attentive, we get a gap. You already have a solution, but you don't know your emotional control. I don't know how can I put it in Kisi. Your emotion through allow you bring the right judgment. So you can never make a decision. Kerora and explain a statement here, pole to yourself, then you learn. That's where we come in. Konyorulengo umuntu agatebanga nje nimbwato bumwanya abantu kyaro konyoru umuntu batiganira tagete lirube liri tambe sana but I just want to make a summary go chiaso muligereri ubwancha nibuna bwagaretenga sali nyoma yane igagali gukwanira gaiga ntagete kuru muganone na ndobo no borori bwana agatebanga niga sote asenyomo gakuruku Sofia tigantebeliete na ligwa tigete na bera tokenga tadiro ya karuko na kurwa ruese nyoma ya niga kulimya keme 13 kurwa tiganete na egaruete senyomo ya bwatabana batatu asaba murabara babiri n'nyarukeye mona ndagotebaga nyome tukalimya keme 23 niga renge umuswati yo mokechinga chikera nyometu na ndetabwa ate bumanyi bonde igoro yenyomo na ndagoteba umusacho ya nigale ngo umuntu umwanchetekirage na nde asakari gotebaga iga kurende enchinga kiechi
ekera naringe musae ni bintu binge mbire ntare ko bankoligereri ebinde mbire nare koligereri naranga mbibwenereti lakini yagoteba kera ikire myaka 30 noyomo bono igakira bwata abana baye batatekera koligereri obugima bwaye nagendete korera abana baye nakubakinia asakale goteba nga abana barungo genda balese skuru nande agoteba nga nabwate nonye nyumba umuntu kumulindira abantu mategendete kubwati yasonge kyasubwanga sana agoteba nga magorobe ya mumo sacho yakira bachite achite maiga yogo kora kili kurungu kugura shopping bagaswa nyumba nali ubugima bwabo bwa onchogete akanyora umusacho ye uliasa matuka mangare kora ulikomwa Ismail akali muligerelia nanda akanyakaroka kumukwane akamaka matebia ase ogororo ko matebi nga akane ebil ase balinge litukelia kana kwibulinga nga kirendo musacho yaba mororo sana igokoranga matuka bange bale gokora binta sobwamo amatuka birageta kamulikira kamuteba umirane no mweli nindo chega igenyo mubuna yaerete nakiri chinga kichinyinge kera gwikaransa sago teba nga enyome yo kera kwilgeli magega nigagoteba nga taligago getebuna yaerete kulinde binte binge biroro abantu babwata maruba mange sana Mr. Albert yese mambi yabono abande bagwetere binte binge sana bono na kina chakeli nako bol na ndengirolerawo yo ugogendete kumerana na real problems trito weta every day ekera togo chaka wanchana moyo life coaches of course we are not about that na bibuli bagore tiki bayo but bone kere twikire sto wetana a break up ya beire abantu abange bagendete ku advocating or marriage a second chance inubona chi life coaching imwati yabantu innocent before tutara manyangi togote yabantu we must understand the structure of marriage. Okay, what's marriage? A counselor can tell you a marriage is a union solidified by God in making a whatsoever. Coach will tell you marriage is a responsibility, commitment. You getting? There is no way marriage can work with lovers. Can never work. What we experience Korwe Street to what we commit ourselves to marriage, that is a transition where there is a lot of gap that people can never feel. Lovers in the street, what they call love in marriage is not love. I get it. Obodi counselor, what's love? He will tell you love is when you will try to explain a lot of things. But if you ask a coach what's love, he will define love. Well, yes, in your words, one of the coaching akimogo okobana ogosogo kwana igoro yobwanje. I will divide it in 3 sections. One, during dating, during courtship, and during marriage. When we talk about during dating, love is a imagination of reality. Imagination of reality. Thank you. Ayo kurusino. No moiseko ya kuruso. Imokumera na once. When you imagining no buanjani, na imagine it is totally different. That's where most of the time heartbreaks comes here. Again, don't imagine nekiao. No, you imagine nekiao. But if it happen, what we call the 5 steps of intimacy rules, which is spoken on the books that I've written. It is there in the book. I've explained. Okay. I've explained. If they move to courtship, then now love becomes a difference again. It's no longer imagination of reality. Now we have committed our relationship for the next step. You got one introduction we have started. Everybody was involved. Friends are involved. We talk about now this is infatuation. How is it infatuation? Innocent and my friend Diana, let me give you an example like that. Innocent, I want to commit to this relationship 100%. Diana is fearing, can I commit my 100% and Innocent and I'll give more. But remember they are under courtship now. That is infatuations. Your experience is different again. When we talk about now marriage 100%, now this is people have decided, there is no love here. Okay. What is here is commitment.
Tiandara kubuliri swali kwatebire iri bakumira ne street ebabwate ebirengera ibintu biri bagukagira. Yes. Aya bachakire bono kuumira na bali bana kunywe kawa nero lere gotebunga. Yes, covid. Boro bagenda tona gukwana. Ebwayete bange ne state area. Nonye nabo igo talinga nubwanja nibo soete kabisa. Ebali infatuation yani. They are imagining of. Ebagenda tabende pado koroke bintu. Yes. Bono ngo so abali nyumo. Gwatebire nyumo ngara basoire bwanja nimbuyo egene kweru kororo commitment and responsibility. Na gochiko kole biribiga ni rie senyo. Tikabano ndara kubuli Mr. Albert. Njengeta abantu basobwanja ni senje babwato banja ine. You love something you are attached to. Love comes when you attach something. Kero kubeke gento to something. This one the angle. Forgive me. Let me use like example John and Cynthia. So if John or Anjira Cynthia, he has attached to something. In a gold of a man to Cynthia, John to Cynthia is attaching to, I'm expecting to find my generations. He has attached, in a life coach exception, he has attached his love to children. Outcome. Okay. You getting? That's why when we explain in terms of love, in between now, the marriage and the age of 45 to a girl, to a woman, it has a lot of things. That's why we talk about now the 3 phases of marriage. Chiseme chisato chiubwancha ni mwanchu muligerli igonde na Albert nchininga ndate kote babono linde konyuma te kote yo muligerli. Yes. Getabu ngende te kosoma kebwate chipechi emye mane meronke kolinde ketabu kingeli kende gionsi goro yo bwanchani yakogera bagote abamenye bugima bwa budo tageterekire baro kote bulinga chisemo nchikaroro te birege getanga ni mwanchu muligerli ntatenda mwebere kegusito kebuchiorara Albert tete kukwera ni kegusiba. Yes, nanje. Ni nyigore te school rero ngwege yabate gusiga. Yes. Akari gotebe sementanga ni nelinga kera bantu babere baumiranire banchaine igo bagotwari gento kiri bakomachi kwamba korengereri nimbwa tabaga kabari maitike gusina bangine geto baragetebo ku imagine yani bintu biribi okagerete birachikoba. Yes. Bitayo akumuligereri igororanga injeri Albert yabegete shati ya ebuya kacha kogendera igana bacha kugura chisuti chinyinge tu akuchibicha chinyinge. Thank you. Chibicha bona chikali ko paraded online. In part of the imagination. I told you the first thing, marriage is not for lovers. Lovers can never make marriage. Abantu baje nimbaka make bago twali nyuma. Marriage is a sacrifice, commitment. So if you love somebody, next time what love fed, will you commit yourself? No, you commit to what it was. So even though when you put in yourself, marriage will function, there is a sacrifice. Ukwerungororo. Sacrifice na commitment. No could remain responsible towards your lane. Ono lende Albert wakwanere kwa responsible gaki. Ndoje chire sambiri ne chitake mirongo ne isano ne. Dabongu ajete. Yes. Ne rule na atebire nga enyome ni nyitagete tokoriki. Togenda. Ikine gento whatever o sacrifice. Yani okwerukire gento. Yes. Aya, waikire watebire commitment nero ne rule kabisa bono na atebire chinga gichia ne kiregento no onda. Yes. Iliyetandira alikali ko responsibility. Igone mesa mutete kolete ubosibuga ne mujaye ko mbolinga ngyo kolete SMS. No. If you responsibility I will take you back marriage and submission. If you go to biblical ground and the Quran ways, the submission, a wife, if a counselor comes in, he will tell you a wife should submit to the husband. Tell you. So accord with question yourself. We always work with skeptic awareness, clarity. What is this you are committing to or submitting to? Ayomo saja omokungu ogoja o committee wacha ko response submission ko jo sorry, you must prove leadership. I get it. So ayomo wanja ko ba submissive omokungu ko ba submissive ayomo sacha mbako prove leadership. Musbadi amakoba submissive. A counselor can tell you, you know, it is the responsibility of a wife to be submissive, which is not. Tell you.
It's not. Mugungu tabwete kuigwera Albert. What did I prove? Chinyenje jineji ngawa Albert utete kote. What have I proved to her to prove it? Albert has to prove leadership. Mukungu ma korek. Amai kuigwera. Ma ko submissive. Ekenja kuigwera litanga. Ente no mugako. My innocent, I will tell you, our search bank right now that I'm having all the audience. They are complaining their wives mbaliko bategerera, their wives mbaliko korabona bagote bigu, their wives mbaliko bwatya machiko bagote. Correct? Iri swali ngo wabuli tangani erijiko kyoko batei. Ayati. I kingi adali koiwera. Kerokore tu mukungu osino. No musacho tete kunyoma. Even though mbiro mwana kuligera libitangani. Mukungu on the west talibons bako bomo swati. Yani a wife. Let me put it the best way. Not all women are wives. Bako baba kungu. Abarugi. I get it. It is you, not all men, to be a husband. You get it? There's a difference. A husband, you are the one who might think about your bench when chaka. So I'm picking Teresa to be my wife. You get it? So even don't believe we're going to prove leadership now to Teresa to be your wife so that she submit. Chende ochina marube barali kamba ngego cha Albert because ntobwatege koruki tukia ba Africa Albert. Yes. Abantu bagatebe nchireli bagatebe nyome bwenete ko bagekorawo. Bagatebe ngumusubati ayoko genda obumwe kunki. Chinse chinde bo ogenda buna Buganda kwigeli kubale binte binge sana kwanyoro musubati kwigeli warenga kiachiko bagago safu munginoye amini mugakoye no nyengusi batayabali ngenga kyumusubati ali gutumungi na koro chikorate bunga kiendura nyora mabundiso akokoro ngenga gyo chikomenya no mugako yuguru ku innocent Albert bono ngonte byora litangani umusacha oro kyuburai first step Elia kabero mukungu amanye koigwera. That is the way. Ngento kende kwatebire torarusi elia talikoro kubwancanyo tobeke elia talikoro commitment sacrifice. Wanchu muligereli innocent they are going interrupt. Whatever nga if we go tradition tradition is part of growth. Whatever from enyo moya gatairu kurukare ngakimukungu abana da kwebeka nakabanda koba amakure ni family ya. Again, tuebanga kiri yakare tali yabona. There is a transition. Things change. One get to mukire ngageri yakare bando mbaka somere especially abaiseke. One get there is a change. Umuntu kwanyara kwa rule kuruka gosoma Uganda. Kwa rule karoga gosoma gose Mombasa. You are not staying with your father. So there is a lot of things which has changed. Nowadays hapa subadi na hold the corporate leadership. Won't tell me innocent. Your wife is working in a very blue chip economy. India go chago ikaransa go stebanga commitment ya innocent mbona ndo ikanyo na moro serinda gira saa 10 special traditional ground. Imbona ndo kuimoka abana banja kubashugurikira mano kora kinini. There is a setup and a setup agreement. There is a change. One gather the tradition to akamenyerenga for me to survive mpaka ambo mukulima. Nowadays people survive in a different life. So we can never quantify a marriage thenga itokunye put traditional ground. Tradition change. Things change, tradition doesn't change. But ubali bale kenyoro na hold it to the stronghold thenga with the middle change. Like there is a lot of things has changed. But nowadays, for a mix example to give you, togo to mavanto chigas outside. Dado. Togo to mabasubati banda kolegas US, Qatar, US. Where are they going to submit themselves to you? Kale to ra danga basaja na bali kwenda baliki. Bale trabaku. Bakungu dalo. That was the time commitment. Igobona kera bakungu bachire ko ligi nka ntuto submit Albert. I'm saying marriage is all about the setup of the two with commitment and responsibility. Musbat yo chire si koto tebe na ande tira na go back. I'm sorry to use this. Musbat yo so kiringa na ro go chukurigiri musacha. Isiko. You have a problem abuno musacha. Okay. Problem na sana. Wanchu muligeri nchene ne aliga netiko iguga nga wakwa musbat yo osokiri ojis konero chu kuligereri
akoreterere ndebo no muchando beire njitete kubuli baba Sandra balensema ya kabiri ya studio baje baturageriga buna Albert agendete goteba nga bauchaga kurigeringa na bakwenda koreta gasinera enkongu sana Albert agendete goteba nginyomo ya unchuleiri na matuko gagendete gunchuliri nabo konyara ko bagokurwe birengero byago ase number ito ya studio 0788666663 tutete gukwanera tugocha twateba litukolero lya Aramisi ne lyogo segeta na mono tutete kuligera linki kelkeroro twagachire chinyumba chingiye twagachire kirege ntugukwana tole siasa kirengaki kulende bono bwa matembo bwa tamanga nabantu goteba bali tole na Albert mu life coach nigago nyara kaba gakuligereria mangana anene monese na manyete nesense moyo mtandao lyo o TikTok asa konyara kaba gukwanira binte binge sana igo agokwanira gaiga bono Albert yes nindo chega iga Montorara watebanga keranche na rule senyo matebweneti nyomo nande tikabona ndara kubuli inyoma ya salikira. Am I supposed to marry again? Iri ya salika na ino musacho no muspatio dalo ikayara ya salika. Of course ikara atwale all these problems because bono tuachia ile itri abantu bande buna wateba yaikeire muswati nero koreka obere breadwinner wateba obere breadwinner ayora amajanga abu bono kiaungeyo lakini abange mbaroro mwaka bagoragerigo bagorirwe gazeti bono mambe baikara stage hotel bagendete gosoma gazeti. You need to sit down no musacho yomo what the problem is going through. He tao kwera lakini nje I'm facing them every day again don't go phase. I have an organization we call Angle of Hope. Angle of Hope is an organization that will deal with 4 major things: discovering mental illness, drug addictions, alcohol, and other things. Mental health wellness. Abuno abasaja bagutokera. Musajo yakwereza bokongwa wetera boniga in the name of being served. It's when you can understand submission is different. Who is submitting between the two? You will understand there's a lot of change. But then I almost had to go to one family. I ever stand by. There is a lot of things you compromise. Marriages to extend. You are just holding us, compromising us. Middle East Thank you. Kaito batumakuru. Twabatumakuru katwikaranse te twabate bono butako wenje tinkonyara tigantigale na abana na golenda inchemba ile school airende Jemima the opportunity nere somewhere agenda ngora alete bintu. Thank you. And that is a good steps. Ikwama tumabuna tato mwabo usikwa mdongo no musacha. Innocent, then there is a biggest challenge. Amiaka nere ngomakungu yako ndesko. Tatigara ande miaka ebere ordinary liba akagenda nkorora chi contract chiabo chire 2 years 1 year 2 years tigatete abo ugotigira aiga kuna kulindora abana nkoko ira ni maiga one day traditionally marriage is there is there abakaka baga omukungu endesko kulia ndahira traditionally no whether okay yeah bali goteba bateba basacha bolende se ya unju lire ya unju thank you lire ya gorek ya unju lire and again can you ensure there is what we call clauses men don't understand and that's where a life coach comes in. We tell you the truth, we open the reality, you face it or you let it go. Keroko tumo kungu yosiko ga ya sanda ko legasi alitalinga Kenya alitalinga company ya Nyamora to go na boto ku face Nyamora to madenga Nyamora moyeno anu masaro nganaiga mokorega. The hardship that woman go through changes her life. So hata akikuja akisikia mwanaume akiongea, he sees a soft man, a man who can never make a decision for me. 60% of people sat down with them who have gone outside for a look of green pastures. Marriage doesn't continue. Mirongo itano nomo asemia bali bakagenda goligie gasisika basubati bachire nyome yego kwa egoko. How do it die? Mukungo ya kwenda for 2 years ulikichibesa. Ayona ugotomera probably let us go all factors remain constant. Ugotomera chibesa. Aibono wacha gukora 1 2 3 sema wata ne nyombo kora gaje tangene ura stoke nyoro. There. So you do that
in the next 2 years, she's thinking of coming back. And when she come back, yaguika Kenya agaika only ya rising abesa nchikore thiki. Hina gaji de nyumba then how we surviving. Like document. Then she thinks again, then ande nganjere ngande for 2 years. And the correct to rose into change biashara. Are you married? As innocent. Ngende bwa tumungino na naira nete gocha nyumba. Ase nyumba yetu agaje tukabera naira na ndo chirisiko. Innocent, there is no marriage there. Marriage is a commitment, responsibility, and sacrifice. This woman sacrificed and went out to make her life better. But when Albert, I supported them to do that because it's a decision of hardship. It's a decision of hardship. Mukungu wote go decide kwenda isiko kwenda ukora koligichika asi bintu birarengereri sana nyumba. Already rebuna achairwo muchoyo musaje wangire ku prove leadership, provisions and other things. Bona kitoko kora. Njibaganza sacrificing and this kan jo koraki. Njokora ite ndakera. Aibu no musaje nani kwa made koraki. Yanda aingyo tachiero mukungu atikari kulenda wa. Onyore ni chibes teya basache kera kurusikai garama nero roma to konyore chieche nsi chiri chita to musache rakane mukungu era bako buguli gwa for free ahiru. The decision is not but decision is based on the individual which is objected to someone. Okay. Wancho muligelia sema mbia boneke minano na kieke gya soire gigase studio anene mono togenda te gukwana na Albert Nindoche bale batumire a message naro ya mogaiga morning innocent hivyo huyu msichana tunapendana na yeye hatuwezi make marriage na yeye oyago boli ngumuzbatyo yare tuanja ina nere igonto koros nyomo nere Nigwete gentako boli. Albert, you here? Tingo mokani bako make a marriage unless and otherwise is committed to move what you call 5 steps of intimacy rules. When we talk about 5 steps of intimacy rules from introduction to marriage, that you go through all of the 3 steps of love according to the definition of reality. So on your banchaine, they need to move steps. On there, mokani ngambako make a family, but are they willing to make it? Mbanje they can move those steps to extend the let to the public. Because no kubisa naga alibana go to our confidence, and at the end of the day, when the sun shines, they let go. Bitambo kire bitano bono musaye nara umire umusubati gali me bono mambibu na bari go che town usabari kurwe town mete bono to be reality. Yes. Siki usinte benga chiego chiroro paumirana no nyenstairs abandi baumirana likoli gati bagutira umukwani ba change the numbers lero ti numbers muna ba change number iga yesini abanda bachakire chingwana watebire ibitambukiro bitano mbiroro abanda babwene te kubugati egera bamanyare ko baba gukira ni ubwa mate bwa bonyare ko boko gendera busyo bitambukire bitano mbire bibyo litangani one. I like the way you have said baumira ni bena ni number. What steps follow? Yes. Is introduction. They have to arrange for a date. So they are chatting, arrange a date. So the first step is arranging the date. If they are interested, if they are interested to make a difference. Ababa kumirana bali ya matukaya batenga innocent to tumirane tare frani, then we get a discussion. I always advise for the two who are interested on the same, wait for 14 to 21 days. Komerana, which is hard and innocent now in the city. How is it? Why should I advise this time? Iga, this is where you find the truth. How much do you chat more? Here, if it's a man, depending on the age, I've written the book which you call about the age difference of a man. There's a difference between a man growth. You get it? If you find you are within the specific period, you will entertain nonsense chat. There is a gap of a man. 18 to 24, 24 to 36 and above. There's a difference. Here you will continue entertaining. That is where I've recommended 21 to 14 days. Igana liyo kuligera lingo mosbatyo neke enenga
Is it worth for me to go for a date? FSC yega gwate bikoti shibunero yani ilimo komanya nini incubation utaka kugwato no, this gives you ideas. Who is the person you are interested to meet? Oyongo tukomera na nere. Is it worth my status? Yingo ndagali to waste my time with uramuligelio mwene kino nekini. It's not about collegial, it's about chat. Now we exchange na number. I'm giving you the period. If somebody interested, tunasemanga the longer it takes to be served the cookies, the more value we attach to it. Do you know that? Igo tobute tuko nagobe ku parking imate na aroma ite tianga tebi Albert na bora tebi monte ira chingaki onyoro uyu ko ira chingaki utumire a classic example kyo lakini is dealing with multiple relationship na ndo se kwaba ese context tole boniga obwa matobongi bukwa gachwa sense mu yemitandao una nago tebi ku chencha chinamba abande bakiri buna bono twagambite TikTok kwa ikire studio itwamanye turuche I think you are also meeting abantu abange se space kamine you kwa bamira so mtandao 21 days ye koru whatever first day pack around 21 to 14 days nakinda mu understand umuntu zo mtandao chat calls you realize the immaturity of the person's talk from the chat and calls. If somebody calls openly, we are corporate, we go to work, we are not idle. You can't expect me to a mature man, asubuhi, I'm texting you good morning, I missed you. That's nonsense of the day. A man who is interested to make his family, there is a way of communications. I have written another book which you call Communication, Ways of Communication. What is this to be communicated at? Communication is open to everyone. Igo kera kubuli mambe tinda tondara message yago eyu ekoro kinga tinda ba machua. Eta kere ntome message ya saa 6:30 chemugazo tali. That is when we can go far with the book. There is a way of communication and there is what to communicate. You can't expect me every day good morning. That is slavery of thoughts in a relationship. I'm every time I'm supposed to give you good morning, how are you, I miss you, how is your day, have you eaten lunch, did you put that lunch? No, a mature man, that is how it goes. When you are asking a girl, if a woman, have you eaten lunch, there is another one sending 2,000, 1,000 without even asking. Do you think she will respond to your message or she will respond? No. A good woman does never ask those. There is a difference. When you compare, there is a difference between a woman face and a man face. What is your interest on this? From the chart, you are 21 to 14 days. It is what can define the difference between you, no, I and a different man. That's when she can, because this is a trophy. She is not interested in you. You are the one who is interested in her. Tagete ndore kuira na ndendigereria CSMS na ndebo igo. Tagete mo direct itatu iro mutimo kumusini ni tokuira na mbeke simi. Tagete ochontebi. Kwa I think kwa ratu wale bone nasali y'abantu gwa semi. Many of them. Abakwatebire kwa semi abange sana. Kera kuba basemiri the successful marriages from this context you going to yes. Albert of course talinga chiko barangeli bacheka igase studio yes. But perhaps you'll tell me abanta na tebe bakabwati stages eji because ngona kolikole some sections of things egara tumanyenga ngakirende ko bomonchu muligeliga igane getaseni gen Soko TV igane go togendete go kwana semambia bona sumurubito Soko bwakire na Albert the coach the life coach okamora chinse mojiri chia TikTok rero no tolega igano mugusi ngo Albert ndimu togendete kuligerelinga kitukwa gachubwa mateno bonye kubwatekerengera kiawo naboko nyara ko bagwituma gochaga igana royo muko bolingo muswati utwancha inenere igabono tugwenete kurabwa ati bitambukire yori naboko nyara ko bagotetebi namba yesiminero ro koigure baswati ko genda bale bachi kutuligeli isiko amwa gotetebi abachi kuligisi kenyo monero ro tokoirana nimbwate chisini. Eye Soko TV Oboroso Bumugusi.
Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucacirimo ugakweba ebetri ulegene cinga kichonsi ebenga kiyeriberera gusenga kiyobokendu tawe canika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia cinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneri kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore asamarieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi gaogo ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikaru aligo kwanya oroyonde orenge kwende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi asamange twakirisimia se namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichiburi gukora chingatare ichobutindu. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi.
mwanju muligeli chetre chitake 53 maiga yechinsa ibere sembambia bono urara gotebia se studio ni gotole na Mr Albert uyo ni gakuru kwe life coach la Albert ndimu asibali bako basensemeli ya TikTok maite abasaina abange tubwate bale vibrant ya senseme yo mtandao na moko monyororo charo ube kamaru bali akonyora kurwa asibali bakuru kunga abanchani iseke busiba gote lovers asa tukarego tebo mwanchu muligeli libono tutete kuligeli ngakyo kunyara kwa bago gutwara ubusibole all these things abantu bandi batebire inyomo nechera watebire emyaka neroro yokonyomo na weka ine buna liri bakonia maliogo yugotinde batebe 18 and above wono turachakira irenga mbwenete ko tebanga bono ni mbwenete ko genda teto muntu teto kangoleta kinde 20 yes. When we talk about the age limit, we specify on a man and a woman. I want to give you in the best explanation. Like a man at the age of 18 to let us, we talk about the age yes rakali anje dumondo but he can make decision. 18 to 26. From the first 5 week and now the Moroyo is mature. But I'm sorry, I'm not saying this in a wrong way, but that man is not mature. 26? From 18 to 26. With those reasons, this man in his decision is not making decision because he knows the right way. He's making decision because of influence. He's making decision because his body growth. Tima idena kinda abekeke usi weka ya muntu yobono taraki na ikerane ise myaka elia. When we talk about body growth, you know his chest has broadened. His shoulders shown out. Now he feels he can make decisions. Then he brings the woman in the house in terms of marriage. Things will happen. At that time, this man is craving of two things. Security and a child. The moment he claims about security, he forgets how old is this woman Yamewa. Muswati ya nemi yakiri ngabanda bagakara watebire orobe igo 27 timu ya 27 chaka koleta abantu 27 is a man is okay. He's supposed to think now what is the next level for himself. When we talk about women, women has what we call the 5 levels of understanding of a woman. Moiseke koro age of 18 to 24. Moiseke, a good grown up and a responsible woman, Moiseke that will commit for marriage. Hardly will they commit for marriage. Why? We expect to Moiseke according to the code, this is exploration time. We expect Nadia Okora one school. We forget about now tradition, but the other school. We are focusing about people have gone out. Thank you. Marriage change, transition. We expect this is a age of what we call exploration time for this woman. 18 to 24? 24. Because this is the time she needs to understand what exactly the world is giving us. Apart from the college. We expect now 24, ametoka shule. And then you No, she's out. She has already gotten the career. I get it. So this is the time we expect her as now to make it the difference of herself. Do she needs to look for experience in terms of career-wise? And do she needs to make the difference because of building now a valid relationship? Tendara kubuli bono Albert. Yes. Igota itakontebia abana aba batige kutwara ubwanchani baike myaka eliegoro ku 25 gochirogora nabo konyora barosi decision yenge nabo tokonyora bona basacha abago nakubabega digatiga bakubugulia matimo baji kubaita ba mbayo. We always expect a good. I told you all factors remain constant. We expect you Moisokoyo to be a responsible girl. Ndora makanda to a relationship. At 18 to 24 she needs to explore all this kind of. She can even date. You getting? She can even involve with friendship. But are responsible things. When the other ones are direct of my what to use, I can use. Like direct because into expected you grow maturity and career wise because into the school.
When now career-wise change after Kore 24 or Kore campus, we expect to Mwisiko na Chakuri gas probably akuje Nsoko TV to look for a job. So here at 25 and above to 27, this is the time this girl needs to build a foundation relationship. But at 25, this is the time unajua amepata kakaria kadogo. We call about now realization time. Her beauty has started growing out. Even herself will just drop the boyfriend from the college. Just now looking for the people who are mature and responsible. Kotebi gutore nganko goterole nyumba. Kyarole 22 agotebiri gusi. Rororo ra soko genda guchibono lenda Albert nabwo atenchere ngaho gaiga gotetebia se mambia bono monchu muligeri nabwo konyara kabago gwa kesi bigo chaga igase studio na bera toke no bwa teliboli. Chese binto bibere ntagetora aboli getanga ningeri Albert agara gotebanga goko musubatiri bagachi koligia. Ayoti kare gokurenda abana lyo manya ngabono gwa inkeirwe agotebanga abwera yirigeretinga ekesi ke kuchigo cha bosio ngelingo muswati itoko nyara kabago twara chinguru cyoko mo control kendo kendi ya kamera tabire ngelinga miaka takeire gochaka goswa senyuomo umusaja gabwene tekora kongonte 25 nebere elirenda toke nga onyale komanye bintu biribire bwene teko kale kana so bwanchani kendo kenda kwanire gasema mbia bono na igule kurwese nkwana ya eno nali kulikansira kine birengali byane bigontebi gantebi kerogo so esenyuomo to basako so bwanchani oso eselieta likorukunga commitment yani okwerwa na oko tebanga gotware gendigili sacrifice wete kabisa kiandagia 10 na ande bosi yayo manyanga majukumu na arora majukumu ego ko yamanya lyo gende senyo masema mbia bono mwancho muligili yako ere yamate togo kwanira yonsi ipine yagachire no bwa mate buli bwa chagete bali morali abagaka muri gusi muigwete chinchira chinyi chiakira gosera bukira toke nchira so bwa mwe ko aragateba boni gumuswati tugo deal nere gose abantu tugo deal nabaro bali bakotso asobwa amate bali bakorukunga bachira atua sinire barasomire gona bora toke no bwatekerengerali nabo wa kesi migo chaga igase studio namba ito ire 0788666663 inere nambo kunyara kaba wotwakira esimigo chaga iga tunyara kaba tukwana Albert kironde tukwana ebibionsi ipi abantu bali bakogenda old age whatever no nyene age gap neroro kwanyora of course babwatiri bachire myake but ntagete koramanya abantu kwa kwanire batwale successful marriages kwetera se chisemechi kwa kwanire. Yes. When I started this course, let me talk about, for me to come up with a foundation angle of hope, I have already successfully went through the 5 marriages through 5 steps of intimacy rules. They are successful. In fact, I'm happy 3 of them have kids. I have 1 child so far, each. So when you commit to your marriage based on the 5 steps intimacy rules, you can never go wrong. In between here, that time, we shape you to be a man, a husband, we shape you to be a wife. So I can confirm that the 5 steps of intimacy rules has already produced the result, and they are happy. Yes. Okay. Whatever ngambara orobato kiribagendrete. Yes. And now bara bagocha posibu ago babwate bono pain. Nabona baruko bakwanera hard hitting facts go batebinga aromwe werete. We don't always filter the truth. Coach can never filter the truth. Tulikubenga gichunchu gororenga ngiukwa nayo bagenda liyo kaiga kwa mata. To the again naki iga na watachitomuliro. Then what do we do? Igoli tanga no kora mate yo maenenga. Yes. Igo tuliko matenga na obi koraba. Na akibi koraba mbya ko better before. Was na kwa viteke to be. We to wanja ko make your situation looks hard so that we tell you the reality. Don't I go quote things. Other my thing and they can give a to saying no. We always tell you this is your problem. Hold the responsibility, take the decision without fear, then make yourself aware of the clarity. Okay. Chena boga ndeta konte biga igandigeretie na taka kuraligerelia video kuralikaga iga. Kingendete kurigerelie nubwateli UK liritanga nini ndoche lirubega iga
father indwali kirete umumuroye uri onyomete kurubuye maiga yogotigana ne nyaruka yaye lirubi ndio chilibwate reaction igaiga tete kora manyoyo wa kesi minera aratokera babwate kende soko bwakire hello soko bwakire ngakibwakire warakire buye bono Albert ojira Albert na bomoro chagu na wondo chenera ngendere tena kurua yaye yere buya kabisa uyonde mo Steven kurusambezi Sambezi mbiya bali Sambezi tole buya miaka ni gwetenere lya basaja wende kunyoma tigango tebinge enyuomo igento toguruka marriage eye ne institution yebwato omonyene omonyene no muntu okurukunga omunguru Nyasaye bona abatukunya kurukanga life coach na counselors abambali Nyasaye position tiase asogo konya no rote life coach life coach yoyo igange evangelist gosa apostle mugendete gusambaza injiri yo monene ugosambaza na kogotebinga ekerega tari gukwira kombo na tari gugotebikende yako gotebinga bo maene bwa mangana nobo ndeme 25 nebere arabu e kansora igange pastor umuchungaji oliyo mogo taranere okoligereri na kogotegerera kwamweresa nero manya kogotebinga uyo minto tigatogende igana oinere kansora lakini goteba n'umusacha nari goso mukungu nari umanyite violence in marriage total lie otebirega Albert otebira abakungu abatogo tumabaji gakore emirimo nsachinde yaro tuaje tukanyora gitiche gikare chinse chinde jezika tutwatigara tukurenda abana nyome inera ko musana abagateba noroche egento kire tokokanga live dynamics live dynamics yeye nero yabekire abantu bakurukunga baswati abatu abwate kurukale bono bagosoka guchisiko bachikoreta tari ogwanja kwabo no musacha tari gwanja kwa yenga chikoreterwa na chinga kiki anyorira mwanya bantu bono yamwe gusanginga ki mbinyoka nguchia kone na inchi tigami to guchia kone tubwatira netogende mutu Uyweterende igo bono taringa na marriage yageranga bono ngomuntu yo beire muchinga ngatigamenya ko jisiko jikuye ya na maisha live ya korire ya fosiri abantu gokora ebiba gokora bono bono igento kera arronke ringa abante kero bayuana ine na inde batere tinga inkiva bwene takokora inero bono obwanja ni boli tuacha kabateba ngaki nobono noyo ali patiago teba obwanja lyoma tilikuwa moroje kigimaiga nalikuwa mwanjite lilikuwa moroje likoli ali lilimu omerene tilikoli gose mu omerene te pasi me gose mu omerene munoroje ali patiago teba nalikuwa moroje obwanja libwa soete lakini ekero mu ikire nyomba wale bintu nebyao ebintu ebire ngao yone muko tramaringa ki ya ingendo zinga byanko ngeire genda ngo kuchiabu na inche tiganda kuchiega iga tonyo orenga na kitoko ga diobugimo ide bona berego okay asante sana Mr. Ndemo Mbiamano Zambezi Mbiamano aya thank you Zambezi yere buya kabisa asante sana Mbiamano minto aya Mbiamano uyito kurangira niyo minto kwigole unateba Albert inumubekire se mona goligere lyateba gali ritumira ntegali mina lyobwanja bwa rengo kera mukumira na nyumba magana na makaroro it's a commitment bono ekigero kieki adibangiri otebirega ubugimo bwa bono bonchokire bugurunga live dynamics ebintu bya onchole iriga tima iga inchere twale okale bintu is changing
iga baswati abegara bako gendaria ni litoteba netinga egendo sigasige muinari na inje sigasige kurwa. We have no difference. I support the ladies who went there. It's a sacrifice. It's a total sacrifice to do. It's not easy. So when they go outside there is a change when it comes to marriage. Okay. You have accepted them to go there. They have suffered there. Then when they come back, you need them to be the way they were before. You come back on your cover. Hard. Okay. Soko bwakire. Soko bwakire yangu. Bwakire wiye. Ya mono. Ini simulisi tonga sengera. Gisengerere. Sengera wanyikire iriwo mbiyeri barete nonyo mugasokore. Yabalire lya tata. Yabalire lya papa igoro. Nare gote bare no bugimo bwa matuka barobwo. Abo bokongete. Nandi na ubwate mujande mengo ubwagerire bigori bibya kina bono. Only bigori bibya kina bono mwete bya nyora mangana mange no magani amange. Bibuye kaini bigori bibya kale bya kine bya rego bya waninde meroyoka. Bono konyora buna rero abantu abange igabale asa era style buno yo minta abere ga ukwana agu. Ya bektere irikero umuntu we nyora kare asa magani amanene y'ikibere. Ibobono to arende buna ubugima bwabeire kero umuntu goikariye. Na magani aria mu bektere kaikerane. Noro na gusiya itense ya erire bire mone bikebono konyora umuntu akugana taibole mubugo kanengenje yaikirebo. Nyinjo yekiro. Otebire miaka batugenete guchakira basa 27. Miaka 25. Aba saiba bwende guchakira miaka 27. Go gosa nyomo abaswatira barabwegara basa 25 iga. Ali babwende tarakini gochimata yaya. Ya gwikare abaswati goiko bayinyomeru miaka meka. Aba saba chiko nyome miaka mena otatigere nto problem afere. Igere kuna aba mura mono baso kiro kuchishiko. Tigo konyora kuna baro lira mangi. Pako monta ko participate tibuna ninta nyoma ata weisho nyene ndagera yo mubirenga neti. Igere everywhere. Okay. Tigo bono aba mura bange na barabe mbani. Na baswati abange na barabe mbaso ka singinje ya live style yakire. Okay. Dynamic yo minta kwa na mbuyamono ibisumuri. Mbuyamono sana, asante sana kuchisa mechi sengera. Kwigule. Dynamics ichi chiatebiru chirororo. Nabo igo kwigule ng'abantu barorira manko borori obunge. Abantu people are fearing marriage. Abantu bachagira kwa bwenyomo. Nimbwate tindiko bakwana marieta. Nimbwate abasaye gete. Niligote banga ngwita ndege gachikuri dono na amaye gitaseni geito. Babante binga Omoraria, the Angotevi, Abambara Biaba, and I can tell you even before I met them, those guys are 30 years and above. I've not met them, but I tell you, they are 30 years and above. Why? Can I give you the reason? The more you get older, the wiser you become. I get it. Now you will question yourself, is marriage worth my happiness? I get it now. That is one factor. That is the reason why I always recommend for a man, you need, if possible, make sure you marry before 30. So you are at 27, 28, 29. This is the time you factor yourself. You have already tried, you are suffering at the age of 26, 25. You have tried the careers, you have tried anything. 27, 28, 29, here try to make yourself. 27, 28, 29, 30. By the age of 30 and above, you are becoming now a legend. You get it? So here, thank you. Here, marriage does never give you 100% happiness. You get it? Here you will just question yourself, why? You're working with a lot of influence and fear. You don't make a decision here because of comfort, but you're making that decision because of discomfort. You're fearing pressure from home,
the society where your younger boys already are up in marriage, your relationship that the one you thought angekuwa bibi yako left you. Get it? A woman, let me give you a best example. A woman, the age of 26 to 27, this is what we call the critical time for a woman. Is it critical? Here, if you are a woman, you have not quantified. You are still choking around at 24 and 25. 26 na 27. Tubwene tikotoke kirabu, tubwene tikotoka. Here, you have already decided you bugima. Ukuna kucheza no bugima haka, moko beke gesongo nga heartbreak. Hango chakonyorole heartbreak. I get it. Mokungu go oro 26 years to 27, heartbreak kanyorole teko heal. Until she is at 30. Are you getting? Wow. So here at this time, she's scared. She will get a relationship. So my 28. Ego enkoro yago si onor ko 26 27 toko bwana mpaka yes, as a woman it's hard to heal. But at 28 29 you will go to your relationship but with your protective gears. You fear. You imagine okay, imagining on end that you to kongwazira buno oli angwazira. You getting? Now no commit is hard for you to commit. A man at the age of 27, and at the age of 30 to 33, heartbreak iga konyara kuno muchezo. Are you getting? So he thinks iga abona akuringa kiro muntu can give me happiness. Onyo yo enko commit another kong happiness I can find somewhere. And the moment he's still moving around, you become a slave of your own choice. You think you know but you don't know. At the end of the day, now you start questioning yourself. Marriage ita kwa ngobo ninda nyoma what? And mostly abanda wadanga ninda nyoma. If you go back to their background, they are deadbeat fathers. Abata na batanyoma okonyora mbatigita abana ase. Thank you. Wana wadanga ninda nyoma na bangote kiaka mwisi kale ore. Bangote kenya rukirie chokonge egesako. They are so dramatic. Bugima bugate as much as you see them, they are very happy, they are facing hard time, but they can never tell. But for me, they reach out and they talk. Kwa iguro mwanchu muligel atebanga okoro ikire 30 guchirugura abo bateba tatagetinyo muri olire kinyo manyanga isikai gamangana na makongwaro soko bwakire kayeli ogirie TV please. DK AK onyonyanja tebango biyano nazent biyande na oratebe yatore omanda pro nyaramba nyaramba biyemule nyaramba biyatore bagire ngamangana yale pati kagirende nyomone ngongu nazent yena wewe uliskale pipi una ntoba sa bawoniga na batana tozere ke tenia katatio na kwa nyomira kimtonzo nyeje na makong ibi kongete ngeri kong ngai ibi konge na ko poso mo wada wana ki aje ai ngai ibi kongereta ni fakti nyome odi boto nyoma tere ko paso nyoso ko kama awa abo to nyama tere ko paso na so ko kama ayo ko ngera sana so many young gentlemen so ba vera so ko kama ba ite ituna for the mituna na ite nyama tere raisi ngakyo ko romanya yo nero the right person ngakyo ko romanya ngo nero muntu bene bono nero yone nyasa ora ko bangere okay biya mara kurisi seme chia nyaramba ko igure whatever batigere nyasa bonero ko innocent God gave every person the choice. Yet there is nobody I will put this in a very confirmed all men are irresponsible. It depends the person you choose for yourself as a woman. The same way men are irresponsible until they find somebody whom they commit to.
So it's when they can say, okay, fine. So I need to do this. Okay. I need to do this to be responsible. It improves leadership. There is no right person. That's one thing I want people to get out of their mind. Want to tell them, oh, my cameraman is a good person. No. You are the one to be yourself to be a good person. Konyo rumundomia. But the one Onya Albert we get in a straight way. He stand by his own principles. He goes with own decisions. You make a decision without emotion. You will find somebody without emotions. So the right person is you. Be the right person. Package yourself. Okay. Yes. Na kwa gacho bugima bwito kegora child. Kwa gacho bugima bwito social media pressure. Ibere ndikara ali social media ligali gutosuguma sana. Digereti Albert. Unabona Albert yogendete ko semia abantu igabaruchinga umuntu uranyare ko ngobugima buya na Albert. Abarigereri gabarore ibintu gete biroro ibimukwigo mungwa no yamata bagurusengeranga ubugima bwabona buna bwo unchuriri amaganiye unchuriri abana babona batageteni bokoboko batagete banyole freedom mwateli kale kwa gasoire nyomo ibintu birutaga kolire rero umuntu ataitabe nyomo bangina bali ba minto mbaga jire birthday parties rero bagenda bali agirendo to chatwa kole generation yeito ya birthday parties who are denying. It's like we say we deny social media era. Who is denying? Ndiyo kanire no deny mbali bale legit or then again they can get it wrong. We believe in the kibaka about bad influence. I was one of it. I was anti social media. I was until I realized social media buno kunyotumeka na kili kunyotumeka nakyo. That's where you find the difference. Iwabono social media muntu naroro just for at social media when you are joining you go in sports you type fun what so erekera choose it that. That's where the problem stands. Be yourself again they are going to make a decision because Roger Albert is doing the best. You have not seen the shoes of Albert's problems. It has hot what the right? So to go to the banga I go my decision because I was told to do it. Some of things that we go through is you must always learn from the weak part of others. What others went through, what is already making the difference. Social media does not build you. Social media influence you. And if it influences you negatively way, you are abusing the social media. Okay. Yes. Kwa igure. Manchu muligali to kwa na mona manke kogera. No basemi tukuna koina na kereri tukontu bwate keregen tukili tukuna gosoma. Tugosegetana na koranga kitukwa gache mate cheito. Eltonyara kwa batokoranga tuachire bosio. Albert, your final words because nturakora. Lakini enchireli yogote yabantu baragachubwa mate bono babuchakire bono mambia. Wanya baumira na bale 21 barateneni. It depends. Banya Romana. Yeah, yambona baumira na bono mambia gali. No. Those what is their vision for that? Relationship that they will develop. Because kerdo whatever enyo me go to the last part. Enyo monya ntwanye bekire foundation yengia. Foundation yo kumanyanga bona ino mwaka bumuchi. You are no longer a man in the society. You have become a husband to someone. And kerokoba the husband to somebody, you must build mukungu to be a wife. She can never be a wife. Ayone kumasaje ayo manyana dorabu mo mugakoe. So keroko imoka kopo mugaka. With the steps as time goes into explain this step each. Umakopo mugaka bumuchoyo. You must ensure the protection to your family. You must ensure your wife become a priority in terms of protection among the in-laws and among the friends. You must always ensure Keroda away kurusu mukungu kususu musani oyo. When she thinks about you, she finds comfort. She finds security. And Ajua innocent wherever he is, he's okay and he's doing good. So women always find a strategy when the man failure to do that. Okay. So when we talk about the men society, men we hold this marriage. Because when we talk about marriage, marriage is a foundation created by a man. Marriage is not for women. But first of all, you must... I'm giving this in terms of traditional Africa way. Where do the woman goes? So massage. Then
Who created marriage? The first thing you need to know, a woman does never have a home. A woman creates until she finds a man. Albert no John Tebia bagachiri chinyumba ndo chirigeretia chinsa na chindo chigenda te kominyoka. Bale bagachiri chinyumba ndigeretia chiri chinene sana. Banta bange nara igatiga dara aligereria ya monera ya chire. Okay. Dera igadoche tete kwa classic example yobogi maga. Ngotebi kwa 54 years married mama who was 18 years old. They gave birth to the 4th president at the age of 52. Njonjo married his wife. Together they have 3 children. A barrister, the other is a scientist and veterinary. Nindo chegaiga Abrahamu ganyomete when he was 100 years old na analia mwana fulfilling God's promises. Kila mtu abwate kilo muntu abwate bugibwa enda nyasawo. Yeah, sure. Every person. There is I'm not limiting what decision you made. What I'm trying to tell you what you expect on your decision. Okay. Yes. Sawa mwanchu muligereri na Albert Walingenera. Te yabantu bayingana yo mweli bono the closing remarks. Thank you Abagusi simwekire na basane ba Nsoko TV. We have tried to learn few things. In a society of life coaching, so this experience is still valid to one or the other. So what I'm trying to encourage is, as much as you are a wife or a husband or a boyfriend or a girlfriend, follow the steps that require yourself the position you are. Then you will make the best of yourself. Biyamano mwanchu muligereri tukwa na mange rene ya matetwale kuligereria. Twara kwanire na Albert Mambininga bwa tumungwano yo moga iganera nakabwa tamagana ya gontebia akurukunga Mr. Mbiro chotegerere tumanyanga ningi kilikero rakabwa toboroli bwa yego chase tole intugaiga murubiri we soko bwa kiro mwali litukulia lero lya Lamis twalenge na Diana Bindemo twale goteba lero TBT twinyoire binte binge na mono kwigure binte bigeni biri twanyara kabatogo soma ni bunegesa kubali bwanyora libaga nago tubwatia chisemo ebe kwaligereti kuru nyomba bwogo ebe kwalinga sense million mtandao mbuya mona nyasago seseni utwale litukuligiage kagara manyetenga bonekera chiaberange chisesa to nenusu bono na bulege ndrete kuna kubwate kibagoge okekara chiri chisesa to niteke 25 cheguru ku Innocent Onyango twali kubwaterana ne timu ingima nabwate Sandra nabwate Nyauma naboigo nalenge na Kebati naboigo Dr. Zack olenga sense mech camera tumira nangyo bye bye. Eye Nsoko TV, uboroso bw'umugusi.